Санаабыппыт хатаннын, толкуйдаабыппыт туоллун, үүммүт күҥҥэ хас биирдии көрөөччүбүтүгэр ситиһии баар буоллун, онно биллэн турар баҕарбыт барыта туоллун. Үтүмэн үөрүүлээх, саҥа күммүт үүммүтүнэн, сандаарар саһарҕалаах, саҥа сарсыарда салаллыбытынан, күүтүүлээх кэтэһиилээх оптуорунньук күммүтүгэр үктэммиппитинэн күндү көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиибит. Бүгүн халандаарга кулун тутар бэһис күнэ, нэдиэлэ күнэ, эппитим курдук оптуорунньук. Бүгүн өрөспүүбүлүкэбитигэр норуот маастарын күнэ бэлиэтэнэр, онон Өксөкүлээх Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр бүгүн 12 чаастан сэлэлээн хаамыы буолар. Онон күндү көрөөччүлэрбит кыттыыны ылыҥ диэн ыҥырабыт. Оннук бу дьиэттэн киин Киин болуоссатка диэри хаамаллар. Отон бу туһунан биһиги өссө сиһилии кэпсиэхпит, ыалдьыттарбытын биһиги биллэн турар күүтэбит, маастардар баар буолуохтара, онтон биһиги бу Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Сергей Месиковы ыҥырбыппыт бүгүн. Онон бүгүн күн доҕоттор туох күнэ буолара буолуой диэхэнэгитий? Гаджета хоох күн буолар. Саамай сөп. Бэлиэтэнэр эбит. Тоҕо бу күн бэлиэтэнэр дире полаха гаджет диэн тугуй? Компьютер, төлөпүөн, ноутбук бу банна барыта киирэр планшеттан аҕалаан бу күнү тоҕо айбыттар идиэбилеттен олохпут сайдар күүскэ тэтимнээхтик бу Дьон сибиэһи салгыҥан күлэйдээтин эт эт хан. Оннук доҕордостун, дьон маннык күллүн, аха биир сиргэ хатана олорботуннар, Бары бэйэ-бэйэлэрин кытта куустуһан, алтыссыннар. Сыллаһан диэн. Оннук, наһаа үчүгэй. Ол онно аналлаах бүгүҥҥү бэлиэ күн, онон дьэ этэргылы үлэлэйгитигэр эһи компьютери бүгүн туттубаккыт. Онья тэби биллэн туттуохха наада. Оннутун төлөпүөнэ аҕыйата хатаан, кыратык арааран да ылан, били бэйэҕитин хынньатын, салгыҥҥа сылдьын, бассейҥҥа сылдьын, сүүрүн-көтүн спордун эмиэ дьарыктанаргытын умнумаҥ диэн эһиэхэ баҕарабыт. Онон дьэ бүгүн спордунан дьарыктанаргытыгар халлаан туругун интэриэһиргиир буолуохтааххыт. Салгыы истэбит күммүт дьылбыт туругун. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска хүрбэ 6 33, күнүһүн 12 18, сирин эҥэр сүрбэ 6 төрдүн, күнүһүн 16 19, соҕуруу улуус соҕуруу улуустарга 16 сүрбэ, күнүһүн 12 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 15 сүрбэ, күнүһүн 10 16, Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ 6, күнүһүн 19, сүрбэ 2. Арҕаа улуустарга 14, сүрбэ 1, күнүһүн 9, 11. Халыман дигир улуустарга 18, 30, күнүһүн 18, сүрбэ 7. Дьааҥыга сүрбэ 7, 32, күнүһүн сүрбэ сүрбэ 2. Хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 4, 33, күнүһүн 16, 30. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска сүрбэ 7 градус тымныы, салгын баттаһына 705 1 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 16-18 градус тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сарсыардааҥҥы сүрүн сонуннарын биһиги биир идэлээхпит салгыыр. Үтүө асадынан эһиги Саха сири информационный биэрии сарсыардааҥы таһаарыытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар сир учаастагын биэрии салҕанар. Бу туһунан сыһыан министрин бастакы солбуйааччыта Ньургустана Пахомова иһитиннэрдэ. Сир учаастага байыаннай дьайыы кыттыылааҕын олорор муниципальнай оройуонун эбэтэр куоратын кыраныыссатыгар бас билиигэ бэриллэр. Байыас регистрацията суох буоллаҕына, ханна кэлэн олохсуйарынан бэриллэр диэн солбуйааччы чопчулаата. Учаастакларга сулууспалаах олохтоох дьаһалтаҕа тиийэн учуокка туруохтаах, сайабылыанньа суруйуохтаах. Билиҥҥи туругунан 1530 сир учаастага бэлэм докумуонунан бэлэмнэнэн турар. Республика үрдүнэн хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программа көдьүүстээхтик үлэлиир. Программа иитинэн бөлүөнтэн тахса квадратный метр иэннээх сири хабан 225 сылга диэри 60 тыһыынчаттан тахса киһи көһөрүөҕэ. Бүгүҥҥү күн туругунан 715 тыһыынча квадратный метр иэннээх сиртэн 4 тыһыынча киһи саҥа дьиэлээтилэр. 2019 сылтан үлэлиир барыл түмүгүнэн 204 элбэх квартиралаах дьиэ дьэндэйдэ. Сыл бүтүөр диэри өссө 95 дьиэ үлэҕэ киириэҕэ. Санатан эттэххэ, киин куоракка 1205 хаарбах туруктаах олорор дьиэ баара биллэр. Олонтон 162 дьиэттэн дьону көһөрүөхтэрэ. Ол үрдүнэн өссө 2017 сыл кэнниттэн хаарбах Туруктааҕынан биллэриллибит дьиэлэр программаҕа киирбэккэ тураллар. Уже 1 200 квадратный метр буолла. Ол эбэтэр эмиэ 60 тыһыынча киһи онно олорор. Олору буоллаҕына бу билигин үлэлии турар программа түмүктэннэҕинэ 2025 сылга уже көһөртөн хаалыыбыт. Бу үлэлии турар программабытыгар 244 элбэх квартира дьиэлээх киирдэ. Бу сыл иккис кварталыттан Арассыыйа олохтоохторо Европаҕа биометрическай пааспара суох кыайан айанныахтара суоҕа. Бу төрүөтэ Европа айанньыттара булгуччулаах биометрическай пааспарынан туттууну олоххо киллэриэҕэ. Уларыйыы киирэр түгэнигэр оҕолорун кытта айанныыр дьиэ кэргэттэргэ табыгаһа суох буоларын сабаҕалыыллар. Бу иннинээҕи ылбыт 5 сыллааҕы пааспардарын биометрията суох оҥоһуллубута харгыстыан сөп. Онтон саҥа сүүрээн Европаттан Арассыыйаҕа киириигэ маннык ирдэбил суох буолуоҕа. Тохсунньу уонна олунньу ыйдарга Саха сирин тимир суоллара хампаанньа 1 мөлүйүөн 282 тыһыынча туонна таһаҕас тиэйэн ааспыт сыл бу кэмнээҕи көрдөрүүтүн 5 бырыһыана куоһарда. Таһаҕас тиэйиигэ үчүгэй көрдөрүү ньиэп продуктатын таһыыга көһүннэ. Тиэйии 167 тыһыынча туоннаҕа тэҥнэстэ. Тутуу таһаҕаһын тиэйии 4 бырыһыан улаатта. Маны тэҥэ атын таһаҕас 116 тыһыынчаҕа тиийдэ. Контейнерынан таһаҕаһы таһыы 19 бырыһыан үрдээтэ. Онтон Аллараа Бэстээх станциятын нөҥүө таһаҕаһы тиэйии кээмэйэ 274 тыһыынча туоннаҕа тэҥнэстэ. Уонна ааспыт сыл көрдөрүүтүттэн 14 бырыһыан элбэх. Таатта Чөркөөҕөр дьиэ кэргэнинэн география олимпиадатыгар кытыннылар. Улуустан барыта төрдүнтэн тахса оҕо төрөппүтүн эбэтэр чугас аймаҕын билиитин тургутта. Олимпиадаҕа төрдүстэн онус кылааска диэри үөрэнэр оҕолор бары хабылыннылар. Кыттааччылар тыас толордулар, теория, практика түһүмэхтэрин аастылар. Онтон тоҕус станциялаах КВС оонньууга оскуолалар хамаандалара күрэхтэстилэр. Тэрийээччилэр Чөркөөх оскуолата уонна улуустааҕы географтар медицинскэй холбоһуктара мантан ыла сыл ахсын ыытар соруктааҕын биллэрдилэр. Тэрээһин дойду үрдүнэн биллэриллибит дьиэ кэргэн сылыгар аналлаах ыытылынна. Кыра кыыһым Ванесса баҕатынан кыттыан наһаа баҕарбыта. Ону өйөөммүн сөбүлэспитим. Уонна кэлэммит соһуччу кыайан биһэммит үөрүүбүт соһуччу үөрүү буолла. Үчүгэй баҕатык ааста дии санаатым. Интэриэһинэй. Аан дойду уопсай боппуруостара даҕаны интэриэһинэй барытыгар сыһыаннаах. Хаҥаны биллиим, аҕабын кытта кыттыбытым үчүгэй баайы эбит, өссө маннык иккиэн кыттарбыт буоллар. Кэтэһиилээх сандал сааһы уруйдуу Бүлүү куоратыгар өрөбүл күҥҥэ Оруктаах күөлгэ Бөхан баҕана 30 метрэ иэннээх саҥа каток үөрүүлээх арыллыытыгар дьон-сэргэ оҕо-аймах тоҕуоруһа муһунна. Бүлүү куоратын дьаһалтата уонна урбаанньыт Александр Попов күүһүнэн анньыллыбыт каток бара өттүнэн ирдэбилгэ эппиэттиир хаҥкы уларсар атах таҥаһын улартарга анал сылаас дьиэлээх, туспа сырылыыр сирдээх оҥоһулунна. Итиэннэ киэһэтин чаҕылхай уоттарынан киэркэйэр. Ол курдук биир күөлбүтүгэр сылаас аһыыр иһэр фудкорт оҥордубут. Оҕолор сылааска итиэтте онньуларын курдук ледовой катокпут биһиэнэ босхо бэйэҥ хаҥкылаах кэллэххинэ уонна да бу хаар оҥоһуктар бааллар, буран үлэлиир, бананынан хатаһалдаллар, квадроцикл баар ол иһин бу горка иһин оҕолорго бу үөрүүлээх онун диэххэ. Ол иһин юбилейбыт кэллэ, тэрээһиммит өссө да хаччы үрдээн иһиэхтээх, ол иһин сылтын лаайы маннык биһи оруктаах диэн паркабыт аһайнараммыт өссө үчүгэй бренд оҥороммут Бүлүүгэ бу элбэх турист да кэлэригэр баҕар этибит. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит билигин эһиги күүтэр кэтэһэр Рубрикаҕыт Сулустар сүбэлэрэ. Хой, дьыалабыай эйгэҕэ үлэлиир хойдору табыллыы күүтэр. Бу күн үп-харчы боппуруостарын быһаарыахха сөп. Күн устата айанныырга, саҥа билсиһии олохтуурга үчүгэй күн. Оҕус, күн саҕаланыыта дьоһуннаах быһаарыныылары ыларга тиэтэйбэтиҥ ордук. Ытыксаан хараҕа суох оҕону төрөтөр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бу күн тус былааҥҥыттан халбарыйыма. Игирэлэр, туох эмэ саҥаҕа ылсыаҥ кэриэтэ урукку дьыалаларгынан дьарыктаммытыҥ ордук. Тугу даҕаны уларыта сатаама, атын дьон уопутугар олоҕуран инники соруктаргар ылыс диэн сулустар сүбэлииллэр. Араак, күн саҥата уустук курдук буолуоҕа. Уйулхан хамныыр күнэ, тугу барытын сүрэххэр чугастык ылыныаххын сөп. Бэйэҕин сааратан, сөбүлүүр дьарыккар бириэмэтэ анаа. Хахай, саҥаны саҕалыырга астык күн. Бу кэмтэн ыла эн олоххор сырдык уоттыгар, олоххо көхтөөх буолар кэмиҥ, арай эккэр-сииҥҥэр болҕомтоҕун уур. Кыыс, харса суох саҥа дьыалаларга ылсан ис. Бары саҕалааһыннаргар улахан ситиһии күүтэр. Эн тулаҕар саҥа истиҥ иэйии, дьиҥ таптал тыына илгийэр. Ыйааһын, бэйэҕэр эрэлгин күүһүрдэр кэмиҥ, төбөҕөр тута сылдьыбыт толкуйдаргын харса суох олоххо киллэрэргэр саамай тоҕоостоох ый, бу кэми мүччү тутума. Скорпион, алтыһарга анаммыт курдук күн. Ыраах чугас айан үгүс үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Элбэхтэ таһырдьа сырыт, сааскы салгын санааҕын көнньүөрдүө. Охчут, күн саҕаланыытыгар кэккэ уустуктар үөскүөхтэрин сөп. Ол эрээри эн бэйэҕэр эрэлиҥ туохтааҕар даҕаны күүстээх. Бары харгыстары бу күн устата туоратар кыахтааххын. Чубуку, эрдэ былааннаабыт соруктаргын бүгүҥҥү күн соһуччуларда тутар чинчилээх. Хайа да түгэҥҥэ холку майгыгын ыһыктыма, оччотугар барыта санаа хоту табыллыаҕа. Күрүлгэн, айарга-тутарга туох эмэ саҥаны оҥорорго анаммыт курдук үчүгэй күн. Барыылаах-кэлиилээх, кэпсэтиилээх буолаҥҥын сэттэ дьыаланы тэҥинэн үмүрүтэ тутар кыахтааххын. Балыктар, үлэҕэ улаханнык умса түспэтиҥ ордук диэн сулустар сүбэлииллэр. Бу күннэргэ сүрүн болҕомтоҕун ордук бэйэҥ ис туруккар, эккэр-сииҥҥэр анаа. Күндү көрөөччүлэрбит оттон тэттик сонуннарбытыгар киирэр буоллахпытына Кытайга сүүрбэ метрэ үрдүктээх футболлуур сетканы тардыбыттар эбит. Банна тарданнар дьэ футболга оонньууллар эбит. Кутталын, маны мээчик түстэҕинэ хайдах булара булуя иһэн аатыгар. Бу хайа иккердигэр сетканы тардыбыттар дэлби кутталлаах эбит ти. Интэриэһинэй оҕус эбит. Аты күндэ оттор Дьэ, баай дьон аналогтан куотар сыаллаах байҕалга уста сылдьар капсулалары оҥорбуттар. Бу капсулаларга дьиэ эбэтэр дьон үлэлиир офистара баар. Хокуонунан бу маннык холобура ууга уста сылдьар буоллаҕына эн биир сиргэ турбат диэн харчы төлөөбөккүн, налог төлөөбөккүн, ону кинилэр киитэрэйдээбиттэр кыратык. Дьикти дии. Үчүгэй дии. Кытайга, Кытайга саҥа электромобиль Neo Ed 9 диэн бэйэтэ хаарын тэбиир тимир көлөнү айбыттар эбит. Сыаната биһиги харчыбытынан уон аҥаар мөлүйүөн. Онтон бу оҥоһуубут 2025 сылга олоххо киирэр диэн суруйаллар. Биһиэхэ наһаа наада дии бу манна хаар тэбээбит. Эрээри буллаҕына туох буола турар идея курдук били омос көрдөххө. Эрээри бырастыгынан массыынабыт биһиэнэ өйдөөх. Наһаа үчүгэй эбит ити кыргыттарга олус наадалаах тэрилэбит диэххэ сөп. Били дии хаар тэбии турбакын быһассардыттан. Японияға кыра маннык сүрдээх ураты кофейня оҥорбуттар. Бу кофейняҕа буллаҕына күн доҕоттор. 30 мүнүүтэ устата сибиинньэлэри кытта кэпсэтэр уонна эмиэрийэр куоһар дьоллоох киһи 1004 солкуобайы төлүөхтээх. Сөп эбэтэр 122 тыһыынча солкуобайга дьиэҕэр атыылаһан илдьэ барыахха сөп. Кофе ылаҕын уонна сибиинньэлэри эмиэрийэҕин. Наһаа үчүгэй эбит, интэриэһинэй эбит. Дьэ. Үтүө сарынан өссө күндү көрөөччүлэр бит Саха телевидениетыгар саҥа күн биэриим Саха сирин оһугуннарар. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит Юрий Пестеров турнирыгар боксаҕа бастыҥнары баһардылар. Онон биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай сытыы киирсиилэри көрдө уонна кэлэр сюжетка көрөбүт. Боксаҕа Саха СССР биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ Юрий Пестерев кэриэһигэр өрөспүүбүлүкэ 23 турнира Максим Кирович Аммосов аатынан университет аһаҕас чемпионатын быһыытынан тэрилиннэ. Турнир статуһа таһыма сыллата үрдээн иһэр. Россия күрэхтэһиилэрин календарнай былааныгар киллэриллибитэ. Сүрүн сыал-сорук эдэр боксердар маастарыстыбаларын үрдэтии, Юность стадион боксаҕа саалатын ириҥэтигэр сытыы киирсиилэр буоллулар. Биһиги инникибитин хайдах бэлэмнэниэхтээхпитин анализтааммыт, көрөммүт, истэммит, салгыы үлэбитин үлэлиибит. Уонна бу бу ый хүрбэ хүрбэ алта отут күннэригэр Миирнэй куоракка чемпионат республики Арсен Петров кириэһигэр ыытыллар. Ол онно улахан дьоннорбут онно киирсэллэригэр бэлэмнэнии бастакы күрэхтэһиилэрэ. Уонна бу студеннарбыт студеннар билин хүрбэ саастарыгар диэн лигалаахтар, студенческая лига. Ону чемпионат России среди студентов диэн бу муус устар хаҕаланыытыгар эмиэ күрэхтэһии буолар Сочига. Ол онно баралларыгар эмиэ көрөн-истэн хайдах бэлэмнэнээһини, хайдах ким хайдах туруктааҕын, өссө хайдах үлэлиэххэ сөбүн онно көрөр-истэр күрэхтэһии буолар. Университет студеннарын сэргэ республика улуустарын, куораттарын боксердара түмсэннэр ким ордук бэлэмнээҕин күүстээҕин быһаарыстылар. Россия призердэрэ, бүтүн Россията турнирдар, Дальний Восток күрэхтэһиилэрин кыайыылаахтара, призердэрэ Саха Республикатын чемпионнара, призердэрэ бааллар. Үрдүк техникалаах боксердар чочуллубут тыастаах охсууларынан күрэхтэһиини киэргэттилэр. Юрий Пестереве кытта Саха государственнай университетыгар бииргэ эрчиллибит күрэхтэспит дьон санааларын кытта үллэһиннилэр. 49 сыл анараа өттүгэр университекка иккиэн үөрэххэ киирбиппит. 75 сыллаахха иккиэн сразу оскуола кэнниттэн киирбит уон сэттэ саастаах уолаттар манна университекка киирэммит боксанан дьарыктанаммыт барбыт. Кини уонна Нам районтан кэлбитэ, мин Хаҥаластан. Ол дьарыктанаммыт тураммытын 5 сыл устата бииргэ билэппиккэ элбэхтик бэйэ-бэйэбитин боксаҕа боксаҕа дьарыктанан арааһынай доктор киирсэн киирсэн турардаахпыт. Уонна мына университекка даҕаны университекка тон чемпионат университета хасырыга ай буолар. Ол мына ыйааһыннарбыт аттараттарылар Юра 67-га киирсэр этэ. Манна республикаҕа мен уонна 63 аҥарга уонна туран бантон туохха выездтарга универсиадаҕа бартылаабыт туох кинилэр зона Сибири Дальний Восток эгин киирсэр. Түөрт күннээх риҥҥэ киирсиилэр түмүктэринэн 17-18 саастаах уолаттарга, кыргыттарга уонна эр дьоҥҥо чахчы үчүгэй бэлэмнээхтэр кыайыылары ситистилэр, турнир бастыҥ боксердарын ааттарын ылаттаатылар. Мен бэйэм Хунтаартан сылдьабын. Боксаннан онус класстан дьарыктанабын. Манна ЮНЕСКО дьарыктанабын. Васильев Павел, Уус Алдантан төрүттээхпин. Бу СУФУга бастыы курсунан үөрэнэбин. Бастыы тренерым Иванов Илья Петрович, оттон билиҥҥи дьарыктанар тренерым Дмитриев Николай Александрович. Мен бу хаҥа хааланара бастыы улахан идеяларым. Дальний Востогу кыайбытым үстэ. Онно ааспыт сылга оҕолорго Россияҕа үстээбитим. Юрий Михайлович Пестерев кэргэнэ Мария Агафьевна, уола Михаил Юрьевич Пестерев наҕараадалары туттардылар. Бастыҥнар Дальний Восток чемпионатыгар уонна Сочига Россия студеннарын чемпионатыгар кыттыахтара. Улахан рингэлэргэ тахсарга уһаарыллыахтара. Күндү көрөөччүлэрбит, саллааттар ийэлэрин сүрэҕэ, автономнай тэрилтэ уонна Саха Республикатын национальнай библиотека үлэһиттэрин тус көҕүлээһиннэринэн анал дьайыы дьоруойдарыгар анаммыт быыстапка 2023 сыллаахтан үлэлиир. Быыстапка бастакы чааһа «Время выбрало нас» диэн 2023 сыллаахха тахсыбыта. Быыстапка иккис чааһа «Живи» диэн үрүҥ халаатаах аанньалларга анаммыта. Онтон ааспыт нэдиэлэҕэ быыстапка үһүс чааһа «Свои родные» диэн ааттанан киэҥ көрүүгэ таҕыста. Маны Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр училище иккис, үһүс кууруһун устудьуоннара анал дьайыыга сылдьан Ийэ дойдуларын иһин олохторун толук уурбут Саха сириттэн барбыт 15 хорсун буойун мэтириэтин уруһуйдара, дьоруойдуу охтубут буойуттарга анаммыт хоһооннор, кинилэртэн кэлбит суруктар, анал дьайыы кыттыылаахтарын тутта сылдьыбыт маллара-халлара быыстапкаҕа турдулар. Быыстапка Саха Республикатын национальнай библиотекатыгар ыам ыйыгар диэри туруоҕа. Маннык бырайыактар биһиги буойуттарбытын поддержкалаан, кинилэр ааттарын үйэтитии, кинилэр хорсун быһыыларын эмиэ үйэтитии буолар. Библиотекаҕа олус элбэх киһи сылдьар. Элбэх киһи күҥҥэ 200-300 киһи сылдьар. Ол кэлбит дьон бары бу быыстапкаҕа көрөннөр илэ харахтарынан бу уруһуйдары да көрөллөр, суруктары да көрөллөр. Кинилэр суруйан хаалларбыт хоһооннорун ааҕаллар. Ол иһин үйэтитии уонна биһи эдэр ыччаттарга үлэбитин көрдөрүөхтээхпит. Выставка ыам ыйыгар диэри турар. Библиотека режиминэн кэлэн көрүөххүтүн сөп. Тоҕустан аҕыс чааска диэри үлэлиибит. Ол курдук уонна эдэр ыччаттарга оскуола оҕолоругар уонна студеннарга эмиэ экскурсия, билсиһии уруоктарын эмиэ ыытабыт. Колл-центрга диэҥҥит хуртарыаххытын сөп. Төрдөн биэс, биһэн аҕас, биһэн биэс нөмерге. Саха сирин норуоттарын төрүт үгэстэрин сөргүтэр, үйэтитэр уонна сайыннарар сыаллаах 2012 сыллаахха республика баһылыгын ыйааҕынан норуот маастарын күнэ төрүттэммитэ уонна кулун тутар бэһис күнүгэр ыытыллар буолбута. Бырааһынньык күн быыстапка дьаарбаҥкалар, кэнсиэрдэр, маастар-кылаастар ыытыллаллар, сэлэлии хаамыы буолар. Норуот маастардарыгар болҕомто, өйөбүл туһунан салгыы кэпсэтэбит. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын бырабыытылыстыбатын бэрсэдээтэлин солбуйааччы Сергей Мясников. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Сергей Васильевич, үтүө сарсыарданан. Дьэ, бүгүн оттон Дьокуускай киин уулуссаттан сэлэлии хаамыы буолар. Онтон бу хастаһыл устата барыбыт болҕомтотун күүскэ тардар. Манна үгүстэрэ дьэ саха төрүт ииһи сөргүтээччилэр буолаллар. Онно бүгүн төһө элбэх киһи тахсыаҕа диэн былаанныгыт? Оттон бастатан туран билигин хас биирдии республикабыт улууһугар, нэһилиэннээх пуунугар бу норуот маастардын айымньытын сайыннарар уонна кинилэргэ туһанылмыт араас тэрээһиннээх, хабааннаах тэрээһиннэр буолаллар. Онно бу тэрээһин биир сүдү уонна ураты көстүүтүнэн буолар бу сэлэлээн хаамыы. Бу сэлэлээн хаамыы төрүттэммитэ аҕыс сыл буолла. Уонна дьон норуот болҕомтотун олус тарта диэн биһи билэдиэхпитин баҕарабыт. Өскөтүн маҥнайгы сылларга сүүстэн тахса 200 киһи кыттар эбит буоллаҕына, кэнники кэмнэргэ кыттар киһи ахсаана балачча эбиллэн, билигин 900 тыһыынча киһи кэриҥэ кыттыылар. Холобура, былырыын 900 киһи кыттыбыта. Онтон биһиги бүгүн бу ыытаары бэлэмнээн турар тэрээһиммитигэр сэрэлээн хаамыыга тыһыынча тахха киһи кыттыаҕа диэн биһи эрэллээхпит. Дьэ, онтон куоракка олорор дьон эмиэ тахсан көрүөхтүн сөп. Онто биллэн турар биһиги эмиэ биир бастакынан тиэммит устуохпут, көрдөрүөхпүт эйиэхэ төһө кыалларынан. Дьэ бу маастардарбытын өйүүр үлэ туһунан сырдатара. Биһиги республикабыт Россия 69 регионуттан тэҥнээн көрдөххө, Россия таһымыгар биллэн тураллар, билинэн тураллар. Биһиги бу норуоппут сүдү баайын тутан хаалбыт уонна үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдэр сыаллаах-соруктаах ситимнээх үлэни ыытарбыт туһунан. Норуот баайы диэн бу тугуй, уус оҥоһуктар диэн бу тугуй. Холобура, биһиги айылҕабыт баайа көмүс, алмаас, сиртэн хостонор баай эбит буоллаҕына, бу хас биирдии норуот үйэттэн үйэҕэ илдьэ кэлбит уус-уран оҥоһуктара биһиги сүҥкэн улахан баайбыт буолар. Биһиги ытык эбээһинэспит бу уус-уран оҥоһуктарбытын оҥоһуллар араас ньымалары илдьэ сылдьаммыт инники көлүөнэҕэ тириэрдэрбит. Ол курдук кылынан тигии, туоһунан тигии, тимир уустарын болгуо тимирин уһааран оҥорбут оҥоһуктара, быһахтара, хомустара, сахалыы таҥас-сап, саха сандал остуолугар иһит хомус бу барыта үбүлээх баайбыт буолар. Бу оҥоһуктары өйүүр сыллаах-соруктаах биһиги 2021 сыллаахха биир кэлим концепция оҥороммут правительство таһымыгар бигэргиппит. Бу концепцияҕа олоҕуран билигин үлэ-хамнас хас элбэх хайысхаҕа саҕаланна. Ону таһынан билэргэ курдук Республика Ил Дархан Айсен Николай бэйэтин көҕүлээһининэн 2023 сылтан ол эбэтэр былырыыҥҥыттан 37 норуот маастарыгар 30 тыһыынча анал стипендия төлүүрүн туһунан ыйаахха илии баттаабыта. Ол түмүнэн былырыын 2023 сылга 30 тыһыынча 7 норуот маастара бу стипендияны ылан ыла олорор. Уонна ону таһынан норуот маастара диэн биһиги албан ааппыт ылар дьон, иҥэринэр дьон ахсаана сыллата эбиллэн иһэр. Ол курдук быйылгы сыл саҥатыгар Саха сиригэр уопсайа 294 норуот маастара бар. Уонна бу күннэргэ дьылларга культура уонна духовнай сайдыы министерствотын иһинэн үлэлиир экспертнэй совет киирбит сайаапкалары көрөн истэн, сүүмэрдээн баран эбии өссө уонтан тахха киһиэхэ норуот маастарын албан аатын иҥэриэҕэ. Чорнол сыллата этэргэл элбээн иһэр буллаҕа дии анал аат туттарыы биэрии. Үчүгэй то биллэн турар биһиги талааннаах биир дойдулаахтарбытын олоһун диэн киэн туттабыт, биһиги элбэхтэ быыстапкалары сырдатабыт, тиэбит, көрөбүт, сөҕөбүт, оннуттан көрөөччүлэрбитигэр эмиэ ону көрдөрөөрү тиэтэйэбит. Онон бу илиинэн оҥоһуктар дьиэлэрэ, норуот уусуран оҥоһуктарын кииннэрэ үгүстэр дуу? Ити үрдээх тоҕостоох билин хайысха. Ол курдук биһиги улуустарга, улуус кииннэригэр чуолаан үлэлиир, илиинэн иистэнэр, тимиринэн тимири уһаарар араас дьиэлэри тэрийиэхтээхпит. Билигин инник дьиэлэр үгүс улуустарга чуолаан илин эҥэр улуустарга тэриллэн үлэлии тураллар. Ол курдук Тааттаҕа, Аммаҕа, Мэҥэ Хаҥаласка, Уус Алдаҥҥа, Дьокуускай куоракка үлэлии тураллар, Бүлүү куоракка. Ону биһиги инники сыалбыт соруку эппит диэн бу ыллыбыт концепциябытыгар олоҕуран хас биирдии улууска итинник дьиэлэри кииннэри тэрийии. Оччоҕотун дьон норуот мустан онно бэйэлэрин оҥоһуктарын оҥорон выставка курдук тэрийэн дьон көрүүтүгэр истиитигэр таһаарыа этилэр диэммит сабаҕалыыбыт. Ити туох баар дии үрдүк ааттар Саха Республикатын норуотун маастара уонна Саха Республикатын норуот уус-уран оҥоһуктарын маастара. Ити икки ардыгар маннык туох уратылааҕый ким тугунан билэ ордук? Онтон үрдүкү чыпчаал Саха сирин норуотун маастара буолар. Онтон ити иккис кэлэр албанаат эмиэ олус ураты суолталаах, дьоҥҥо-сэргэҕэ олус биһирэнэр аат суол буолар. Онтон билигин дьэ улуустартан ити маастардар кэлэннэр бэйэлэрин быыстапкаларын култуура дьиэлэригэр эмиэ сырдаталлар, дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэллэр. Онтон бүгүн эмиэ биһиги ыалдьыттары күүтэбит, кимнээх кэлэллэрин олох отор кэминэн билиэхпит. Ата Сергей Васильевич, эн бэйэн бу маннык быыстапкалар иһин биир биллэн турар кэриэҕэн, көрөҕөн, онтон саамай биһиги бу саха дьоно биллэн турар бартын хатыыбыт, эрээри маннык ордук тугу эн чорботон этиэн этэй? Мин саныахпар ханнык хас ханнык баҕар көрүҥ барыта ураты суолталаах, ураты көстүүлээх буолар. Ол курдук мас оҥоһуктар, ол курдук тимир уустара чочуйан таһарбыт быһахтара, хомустара, ол курдук иистэнньэннэр бэйэлэрин илиилэринэн иистэнэн таһаарбыт таҥастара-саптара, иһит-хомуос, туоһунан иһит-хомуос бу барыта ураты көстүүлээх уонна хайатын даҕаны киһи ордук чорботон этэр кыаҕа суох. Биллэн турар Биллэн турар этэр кыаҕа суох. Биһиги буоллаҕына кэнники сылларга, кэнники үс сылларга республика бюджетыттан норуот маассаларыгар оҥоһуллубут уһулуччу көстүүлээх уонна суолталаах оҥоһуктары атыылаһан ылламмыт государственнай фонд тэрийбиппит. Ол курдук былырыын биһиги 5 миллион солкуобайга уопсайа оннук оҥоһуктары атыылаһаммыт бу Симэх галерея иһинэн үлэлиир фондатын тэрийбиппит, ол эбэтэр музей курдук. Уонна быйыл эмиэ 3 миллион курдук солкуобайы бэлэмнээн олоробут. Норуокка, норуот маастардарыгар баар кинилэр чочуйан таһаарбыт оҥоһуктарын республика хаччатыгар лаһаннаммыт дьон көрүүтүгэр ситиэр туруорабыт. Ол эмиэ ураты сайыннарарга, сайдыыга суолталаах буолуо диэн үчүгэй. Чэ, Сергей Васильевич уонна бу республикабыт көрөөччүлэригэр бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн эҕэрдэҕин уонна түмүк тылгын этэр. Биһиги норуоппуттан үйэттэн үлэргэ үйэлэргэ илдьэ кэлбит уусаран оҥоһуктарбытын сүтэрбэккэ сайыннаран үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдэ туруоххайын хас биирдии норуот маастарыгар бу биһиги төрүт көрүҥмүтүнэн дьарыктанар дьоҥҥо эһэргигэ мин ситиһиини баҕарабын эһиги айымньылаах үлэҕит таһаарыылаах буоллун. Олус үчүгэй. Махтал бүгүҥҥү күҥҥүн саҥа күн биэриттэн хаҕалаабыккар, үүммүт күн ситиһиилээх буоллун, үлэҕэ-хамнаска. Онтон биһиги эҕэрдэлиибит хас биирдии көрөөччүбүтүн айын, тутун уонна биллэн турар ити курдук биһигини айар үлэнэн дьарыктанын этиэхпин баҕарабын. Уонна күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги студиябытыгар өссө даҕаны ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, онтон хайаан да көрсүөхпүт. Сонуну салгыыбын. Россияҕа элбэх оҕолоох ыал ахсаана элбээн иһэр. Онон бырабыыталыстыба герой ийэлэргэ төлөбүргэ эбии 30 мөлүйүөн солкуобай көрөр туһунан быһаарыы ылла. Кинилэри сэргэ маннык көмөннөн Родительская слава уордьанынан наҕараадаланыахтара. Маннык дьаһалга бэрэссэдээтэл Михаил Мишустин илии баттаата. Уон уонна онтон элбэх оҕоломмут уонна ииппит дьоруой ийэлэргэ биир мөлүйүөн солкуобай бэриллэр. Сэттэ уонна онтон элбэх оҕоломмуттарга Родительская слава орденынан наҕараадаланыахтара уонна 500 тыһыынча солкуобайы туотуохтара. Орден мэтээлинэн уонна түөрт уонна онтон элбэх оҕону төрөтөн иитэ сылдьааччылар 200 тыһыынча солкуобайы ылыахтара. Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак иитинэн республика үрдүнэн 11 социальнай эбийиэк капитальнай өрөмүөнүн түмүктүөхтэрэ. Ол курдук Алдан, Аллайыаха, Дьааҥы, Кэбээйи амбулаторията, Миирнэй оҕолонор киинэ, Өлүөхүмэ төрүүр киинэ саҥардыллыахтара. Маны таһынан Усуйаана терапевтическай отделениета, Хаҥалас акушерскай гинекологическай корпуһа саҥалыы тыннаныахтара. Саната эттэххэ, дойду президенэ Владимир Путин федеральнай мунньахха кэлэр алта сылга мэдиссиинскэй тэрилтэлэри тутууга, өрөмүөннээһиҥҥэ уонна хааччыйыыга триллион солкуобай үп көрүллэрин туһунан иһитиннэрбитэ. Доруобуйа харыстабылын национальнай бырайыак нөҥүө суолталаах үлэ салҕанар. Профессионалы диэн үрдүк технология эйгэтигэр күрэхтэһии сыл аайы ыытыллыаҕа. Чемпионат бастакы түһүмэҕэ Санкт-Петербург куоракка буолуоҕа, онтон Аллараа Новгородка ыытыахтара. Кыайыылаахтар 300 тыһыынча солкуобайы ылыахтара. Үрүҥ көмүс мэтээллээхтэр 200 тыһыынча солкуобайы тутуохтара, үһүс миэстэҕэ 100 тыһыынча солкуобай тиксиэҕэ. Улахан тэрээһин ыччаты производствоҕа болҕомтотун тардарга туһаайыллар уонна идэ таһымын үрдэтэргэ тоҕоостоох. Күрэхтэһии сыл аайы ыытылларыгар уонна бастыҥ кыттааччыларга наҕараада туталларыгар президент Владимир Путин тус этиитэ. Маннык этиини ааспыт сыл балаҕан ыйыгар Судаарыстыбаннай Сэбиэт мунньаҕар сорудахтаабыта. 2010 сылтан саха уолаттара Дьокуускай куоракка Бэргэн диэн тэрилтэ арынан вездеход тимир көлөлөрү оҥорон саҕалаабыттара. Үлэһиттэр сүрүн сыаллара суола-ииһэ, кэлиитэ-барыыта суох сирдэргэ сылдьар техниканы оҥорон дьоҥҥо тарҕатыы буолар. Ол курдук тэрилтэ барыта 28 көлөнү оҥорон турар. Онтон күн бүгүн түөрт вездеходы ыраах хоту оройуоҥҥа сакаас быһыытынан ыытаары бэлэмнээн тураллар. Бэлиэтэн этэххэ, ааспыт сылга уолаттар икки массыынаны анал байыаннай дьайыыга анаан-минээн оҥорон ыыппыттара. Инникитин тэрилтэ өссө кэҥээн, техникатын арааһын элбэтэр былааннаах. Бастаан рама оҥоробут. Туохпутугар, вездеходпутугар рама, онтон каркас, онтон мотор турар, радиатор, баах, онтон буллаана уже көлөһөлөрүн ылан олордон бааммыт туох буолалар. Уже вездеходпут бу бэлэмэ бу турар буолар. Онтон тентовой уазик туга барта муоһа, ресората, кардана, ол иһин легко доступнай тыа иһигэр. Саас кэлэ сибэккитэ тюльпан буолар. Саха сирин тыйыс килиимэтигэр көрөн харайан Майа олохтооҕо Аллара Бэстээххэ тимир суолун үлэһитэ Вероника Лепчикова тюльпан үүннэрэн эбии дохуоттанар. Кини Саха тюльпан диэн аатынан биллэр эдэр ыал Санниковтар ыыппыт үөрэхтэригэр үөрэнэн эбии билиини ылан быйылгаттан үлэтин саҕалаата. Кыһыҥҥы теплицаҕа 6 тыһыынча кэриҥэ тюльпаннары олордубут. Соҕуруу куораттан сэттэ араас суортаах тюльпан луковицатын сакаастаан гидропоникаҕа олордон микроклиматын тутуһан Майа тюльпан диэн ааттанан нэһилиэнньэҕэ атыыга таһаарбыт. Вероника тюльпан үүннэриитин биһирээн, инникитин атын суортарга холонон сибэккилэрин хаҥатар былааннаах. Нааны ыарахан буота хаалынытыгар де олордон бараҥын отто биир температураны тутан бараҥын влажностьын көрө-көрө дьаан оттон бу үүмүтүн кэннэ конечно уже внимание көрдүүр луковицалаах сибэкки дьигинэ аха температуратын влажноһын барытын көрдөххүнэ бу быһыллыбыт сибэккитээр конечно өр турар интэриэһим барыта бу тюльпан өртөөр бардаҕа дии билэ сатыыбын көрө сатыыбын ити соҕуруулары кэтээн көрөбүн уопсайынан кинилэр суортара ген ынырык үчүгэйдэр бааллар олору манна боробулаан аҕалан олордон көрүөх баара. Саха сирин полярная авиалиния компанията бөһөн бырыһан чэпчэтиини биллэрэр. Кулун тутар 6-17 күннэригэр авиакомпания кассаларыгар эрэ чэпчэтиинэн билеттер ылыахха сөп. Сайка уонна турагентстволарга билеттер атыламматтар. Дьахталларга эрэ чэпчэтии көрүллэр диэн чопчулаан биэрэллэр. Чэпчэтиилээх көтүүлэр кулун тутар 15 күнүттэн ыам ыйын 15 күнүгэр диэри уонна балаҕан ыйын 10 күнүттэн алтынньы 26 күнүгэр диэри баар буолуохтара. Манан иһитиннэриибин түмүктүүбүн салгыы тылы биир дэлээх биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Кондитерская студия «Солнышкина» предлагает своим дорогим заказчикам широкий выбор авторских тортов и десертов на самые важные моменты в вашей жизни. Мы с любовью подходим к каждому заказу. Мы воплотим любую вашу задумку и приложим все усилия и душу. Күн доҕоттор Аргыс кредит 10 сыла бу түһэ сарда биһиги үөрэн көтөн туран ыалдьыппытын көрсөбүт. Аргыс кредит управлениетын председателя Ольга Прокопьева ыалдьыттар. Түһэ сардан. Үтүө сарданна. Дьэ 10 сыл тухары эһиги дьон байылыттык олороругар күһэллэҕэ, дьон кыһалҕатын быһаараҕа биллэн турар дии. Туох саҥа сүүрээннэр, уларыйыылар, хамсааһыннар бу бэлиэ сылга буола туралларый? Оттон биһи наһаа долгуйабыт буон хылы быһа сахабыт сирин олохтоохторун бука бары кинилэр баҕа санаалары туолалларыгар онно туһу күүс буоларбытыттан кинилэр хас биирдии күннэригэр кыратык да буоллар тэттик сүбэлэрбитин биэрэрбититтэн онно бу хас биирдии пайщикпыт сыалын соругун ситиһэн дьоллоохтук олороругар бу мантан биһин аһа үөрэбит. Отто биллэн турар бу сылга биһиги элбэх элбэх тэрээһиннэри тэрийэхпит. Ол курдук бу ый бүтүүтэ биһиги нэһилиэнньэҕэ финансовай грамотнаһы тарҕатар дьоннорго анааммыт грант оонньотуохпут. Наадалаах. Олох биэриниэххэ наада. Бу манна бу грантынан бу кинилэр хайыллары, бу кинилэр булаана финансовай грамотнаһы нэһилиэнньэҕэ тириэрдэллэригэр туоҕара программа оҥорор буолуохтарына, ол онно граҥҥа кыттаннар, программа сүрүнэ граҥҥа кытталлар. Ото ону таһынан биһиги хас ыйын ахсын уже традиция курдук буолбут беспроигрышный розыгрыштар буолаллар. Бүгүн хата хагаланна ровно. Бүгүн хасын оны өйүүн. Хеп, оны хас бидди госпиталь келлэххитинэ, уурунуу договорун арыдаххытына тутатына бири сүйен бараҕат. Хеп. Ону таһынан отыйыгар сүйүүлээх розыгрышпыт эмиэ буолар. Оттон оннаттан пайщиктарбытыгар анааммыт улахан тэрээһин тэрийэхпит диэммит хананабыт толкуйдуубут. Уонна финансовый курспут, авторский финансовый курспут кэлэр ыйга саҥардыллан саҥа потогу арыйахпыт диэммит ону эмиэ биллэриэхпитин баҕарабыт. Онтон бу өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыгар эмиэ бу Аргыс кредит филиаллара бааллар, дьол туһунан эмиэ сырдат эрэ. Тэрээһиннэр буолаллара буолуо. Буолаллар. Биһиги социальный проекттардаахпыт, ол курдук «Бриллиантовый возраст» диэн клубтаахпыт, уонна «Ситиһиилээх дьон оскуолата» диэн клубтаахпыт. «Бриллиантовый возраст» клубпутун бу ыйга үс Үс улууска тэрийэхпит. Ол курдук Орто Халымаҕа, Майаҕа уонна Бүлүүгэ тэрийэхпит. Бу тэрийэми планы биһиги аҕам аастаах дьоҥҥо анаммыт тэрээһиннэрбитин биһиги манна куоракка баар дьоннорбут наһаа сэргииллэр, наһаа сөбүлүүллэр, кинилэр манна кэлэннэр эдэр хаастарын саныыллар, кинилэр байаан тыһынан доҕуһулатан үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар, оһоон ааҕаллар, үгэ ааҕаллар, онон хаастынан бараллар. Ону бу маннык тэрээһиммит бу ый бүтүүтэ эмиэ буолуоҕа. Онтон ити биһиги көрөн аастыбыт кыайыылаах үрдэ 100 105 тыһыынча. Ити 105 тыһыынчаны бу хайын эмиэ буолуоҕа, кыһын эмиэ буолуоҕа. Мантыкайбыт ыһыах аҕана уонна хаҥа дьылаҕана буолааччы. Билигин 105 тыһыынча сайыҥҥы розыгрышка онньу уже бара турар. Бу манна кыттар эбит буолахха, хайдах кыттабына диэн ыйтар эбит буолаххына, 30 тыһыынчаттан саҕалаан ууруна саҕалаатахха биир купон ылаҕыт. Төһөнөн элбэх суммалааххыт, оччонон элбэх купон ылаҕыт. Маннык этэх маҕарабын ити грант диэтин диэ холобура нэһилиэнньэни финансовай грамотноска үөрэтиэххэ наада диэн инне буллаҕына дьэ эһи биэрэҕит да эһи биэрэҕит онто бэйэт эмиэ үөрэтэр тип бэйэбит эмиэ үөрэтэбит бэйэбит эмиэ үөрэтэбит аны туран ким эрэ баҕар үөрэтиэн баҕарар буо дии билигин булааны биһиги бу араас тэрилтэлэри кытары тэҥҥэ үлэлэһэбит ол курдук смарт библиотека буоллун нэһилиэнньэҕэ нэһилиэктэргэ да баар буоллуннар кинилэргэ бу маннык көмө наһаа наада эбит диэммит Ыналыыбыт, ол иһин бу маннык грант ойноторго баһарыммыппыт. Заявкатын бу ый бүтүүтэ хомуйан саҕалыахпыт, биллэриэхпит, ону кэтээн көрдүннэр диэмин ыҥырам этэ. Социальнай ситэргэ, тутан сайтытыгар ити экраҥҥа көрөҕүт тустаах төлөпүөнү уонна сайты. Онтон бу от ыйыгар розыгрышпыт ытыллар диэтин дии. Ити туһунан сиһилии өссө сырдатан дуо? Аха. 105 тыһыынча сүрүн бирииһэ, ону таһынан 5 тыһыынча холкуобайга арааһынай атын бириистэр баар буолаллар. Бу бириистэри буолааны биһиги дьиэҕэ уокка туттулар маллар буолааччылар. Аха, уонна булаана кыттар дьоннор 30 тыһыынчаттан саҕалаан уурунуу договор арыйаллар. Биһиэхэ бар араас программалар таланнар, бээлэригэр сөптөөх программа таланнар, уурунуу программатын талаллар. 30 тыһыынчаны уурдахтарын аайы кинилэргэ купон биэрэбит. Оттон онно билигин биһиэхэ саамай үчүгэй программа уурунуу программата бар. Ол курдук 14 бырыһын годовой ставкалаах «Весенняя радость» диэн. Икки сыл иһигэр бу ставканы эһиги бэйэҕит кэннигитигэр хааллараҕыт. Ол аата договор бүтүөҕэр диэри 14 бырыһын годовой ставка эһини кытары баар буолар. Оччоҕуна булаан эһиги бу икки сыл иһигэр уһун болдьох кэм иһигэр уһун оҕус кэм дии. Бу кэмҥэ чэпчэкитик, ыарахана суохтук бэйэҕит баҕа санааҕытыгар уурунан таһаарыаххытын сөп. Наһаа үчүгэй. Дьэ, махтал эйиэхэ. Бу үтүө сырда Ольга Петровна үүнэ сайда турун биллэн турар. Уоннаттан ити курдук эмиэ тустаах араас хамсааһыннар олоххо киирэн, биллэн турар саха сирин олохтоохторун үөртүннэр, оннуттан кинилэргэ эмиэ төһүү күүс буолуннар диэн сэмэйдик биһиги баҕарабыт. Стилях күнү. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон Сунтаарга тэрилтэлэр икки ардыларыгар доҕордуу сыһыаны олохтуурга баһылык кубога икки сылга биирдэ ыытыллар эбит. Манна хамаандалар хас да көрүҥҥэ күрэхтэһэллэр, онтон бу өрөбүллэргэ хаатыҥкалаах хоккейы өрө туттулар. Салгыы кэлэр матырыйаалга көрөбүт. Хаатыҥкалаах хоккей дьиҥнээх спорт көрүҥүн быһыытынан статуһу Камчаткаҕа ылбыта. Оҕо эрдэхтэн сөбүлээн оонньонор көрдөөх күрэс Сунтаар нэһилиэгин баһылыгын кубогар икки сылга биирдэ ыытыллар. Манна араас тэрилтэлэр эр бэртэрэ хамаанда туруорунан бука бары хаатыҥкалаах күөн көрсөллөр. Кубок головы диэн алт төгүлүн ыытыллар. 2010 сылга нэһилиэк баһылыга Дьулустан Викторович Никифоров тэрийэн аҕалаабыта. Ол курдук ол үгүс кокул бүтүн курдук икки сыл буола-буола ыытабыт. Үрдээҕин тирэһинэй, тынааһын ахкиссии буола турар. Арассыыйа Дьоруойа Филипп Евсеев аатыгар ыытыллар быйылгы күрэскэ барыта уон хамаанда алтуонча эр дьон кыттыыны ыллылар. ЖКХ, Якутск-Энерго, РЭС курдук нэһилиэнньэҕэ нус-хас олоҕу хааччыйар сулууспалар эмиэ мэлдьи көхтөөхтөрүн, сомоҕолоохторун көрдөрөллөр. Маннык күрэс түһүлгэтэ олус наадалааҕын бэлиэтииллэр. ЖКХ хамаанда өрүү бары мероприятияларга барытыгар кытта активно хостук. Наһаа үчүгэй күрэхтэһии буолла, халлааммыт иһин туран биэрдэ, бу тэриттэнэн күрэхтэһэбитин олох үчүгэй. Бу аэропорт хамаандатыттан сылдьабын. Бу наар кыттабыт бу тэрээһиннэргэ. Үчүгэй көхтөөхтүк, интэриэһинэйдик ааһан иһэр. Баһылык Кубога сыл устата уонтан тахса спорт көрүҥнэригэр ыытыллар. Уопсай түмүккэ элбэх көрүҥҥэ ситиһиилээх, кыайыылаах тэрилтэлэр инники күөҥҥэ тахсаллар. Бу күрэс сүрүн сыала-соруга тэрилтэлэр икки ардыларыгар доҕордуу сыһыаны олохтооһун буолар. Оттон дьэ хоккеистар хаатыҥканнан оонньуур хайдах эбитий? Хатынкандан оннур ол сыра хана би үс күн ачылыйпит үлекенниттен ки хай келемит колледж командата онна ЖКХ командата болан. Онно олланы унтунна ин бачынкандан оннур этит. Онтун бу билин хатынка кетен марамыт ол сыра хана кастадаганы октон түстүбүт. Травмана бар. Ата хатынкаң бэйэн киэнэ дуу атыыластыҥ дуу? Хатынка молланы ием киэнэ. Ити курдук ким ийэтин, эбээтин, эһээтин хаатыҥкатын кэтэн бэрт сэргэх оонньуу буолла. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Сандал саас сахап сиргар наһаа үчүгэй ити курдук салгыҥҥа үөрэ-көтө доҕордуу сыһыан олохтуу наһаа үчүгэйдик инник хайылар. Сибиһи салгынан тыынан эти хааны чэбдигэрдэллэр буоллаҕа. Атын нэһилиэктэр эмиэ инник тэрийин эти хунтаардары холобур оҥостун уонна биллэн турар нэһилиэнньэни тэрийдэхтэ мэһэн абар олус үөрүөхтэрэ. Билин оттон хаҥкылыыр сирдэригин киин куораппытыгар арылланнар Мария хаҥкылыы бараары сылдьар күүстээхтик. Хатыгын? Хатаан буоллаҕа. Дьэ үчүгэй. Оччоҕуна этэргэл хаҥкын да хоох буллаҕына онно били уларсаллар диye. Уларсаллар таах уонна үчү баайтык докторун кытта тиийэн сибэһи салгыннан тыынааҕын. Эрээри хэрэнээрин күн доҕото хатаабат буоллаххытына уонна этиэхпин баҕарабыт хатаабат буоллаххытына эһиги иһин биир хатыыгыт онон харса оһох кимэн киирэн иһиэххэ наада. Мин хатыыбын атын тоҕо кини хатаабатый? Э тоҕо кини Маша хатыыр мин хатаабаппыный диэбит курдук билэ ыйытыы буолуохтаах уонна күүстээхтик киирэҕит. Олимпийский чемпион Роман Дмитриев 75 сааһын көрсө народнай худуоһунньук, академик Афанасий Осипов галереятыгар тэрээһин буолан ааста. Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл харалтатыгар Роман Дмитриевка анаммыт муостан кыһыллан чочуллубут кубогын, ону сэргэ өссө биир экспонаты дьиэ кэргэнэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарда сиһилии кэлэр сюжетка көрөбүт. Дмитриевтэр тус коллекцияларыттан түмэлгэ көрө-истэ сылдьалларыгар, дьон киэҥ көрүүтүгэр таһаара туралларыгар икки экспонаты туттардылар. Роман Дмитриев диэн ааттаах тупсаҕай чороону муостан Саха сирин народнай маастара үтүөлээх худуоһунньук Георгий Родионов чочуйан таһаарбыт. Бу ураты тупсаҕай үлэ түмэл биир киэн туттуутунан буолуоҕа. Маны сэргэ Антонина Сафроновна өссө биир экспонаты бэлэх уунна. И второй экспонат э, изготовлен неизвестным мастером-ювелиром так называемый барельеф настольный. И я так думаю, что он был приготовлен э, к 60-летию Романа Михайловича. Надеемся, что эти два экспоната займут свое достойное место в коллекции Национального художественного музея и будут напоминать народу Якутии о своем сыне, о первом олимпийском чемпионе народа, из народа Саха. Афанасий Осипов саха чулуу уолаттарын Олимпиадаҕа өрөгөй кыайыыларын үйэлэргэ хаалларар гына холустаҕа түһэрбитэ. Олимпиада үрүҥ көмүс призера Александр Иванов дьиэ кэргэниниин Алматыга олорор кэмигэр 1979 сыллаахха худуоһунньук кэлэн Улуу Пехлеваны үс күн устата уруһуйдаабыт. Романы Москваҕа уруһуйдуур, Пинигини Киевка уруһуйдуур, миигин Алматаҕа уруһуйдуур. Уонна үһүөммүтүн холду, холбуур. Ол холбоон баран кини били аҕыс сыллаах Олимпийскай оонньууга выставкаҕа туруорар. Бухуун баай үстүү метрилээх уруһуйду, улахан картина оҥорон. Ити үрдээх улахан үлэтэ уоннаттан хаамай үчүгэй мен кинини кытта билсибитим Афанасий Николаевич Алматаҕа биир ханнык эрэ художник мастерскойун улассыбыт этэ. Онно уруһуйдаабыта. Үс күнү быһа миигин уруһуйдаабыта. Онотон били хаамай ыарахана не то что туран биэрээһинэ буолта, хаамай ыарахана тулуйан туруохха наада. Тэрээһин Роман Дмитриев 75 народнай худуоһунньук Афанасий Осипов 96 саастарыгар ананна. Интэриэһинэйэ диэн Афанасий Осипов чөмпүйүөннэр хартыынатын саас-сааһынан хайдах уруһуйдаабытын көрдөрөр подлиннай эскизтэрэ көрдөрүүгэ турдулар. Дьиэ кэргэн реликвиятыттан буоллахтара дии. Афанасий Николаевич Осипов холустаҕа краскалаабыт бу биһиги улуу чемпиоммут Роман Дмитриев мэтириэтэ бу көрдөрүүгэ турар. Сахалартан бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриевка анаммыт тэрээһиннэр бүгүҥҥэттэн саҕаланнылар. 16 чаастан Национальнай библиотекаҕа «Мин тэтэрээттэрим» диэн кинигэ сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Сарсын олоҕор аналлаах төгүрүк остуол, онтон кулун тутар сэттэ күнүгэр, төрөөбүт күнүгэр пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн ууруохтара, общественность үөрүүлээх мунньаҕа ыытыллыа, «Сулус буолан умайдыҥ» спектакль сүрэхтэниитэ уонна үс күн устата Өрөгөй кииҥҥэ эдэр тустууктар бастыҥы быһаарсыахтара. Ульяна Егорова, Күннэй Антонова, Степан Атастыров, Саҥа күн. Дьэ. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин көрө олороҕут. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит сонуннарын үллэстэллэр, илдьиттэрин ыталлар. Махтал эһиэхэ. Онтон өскө эн бэйэн сонуннаах буоллаххына күндү көрөөччүм. Биитэр кими эрэ эҕэрдэлиэххин баҕараҕын, киниэхэ үтүөнү баҕараҕын, экраҥҥа көстөр WhatsApp нүөмэргэ суруй. 8 94 279 22 62 нүөмэргэ. Биһиэхэ сонун кэлбитин быһа гыммакка тута ааҕан тиэрдэбит. Дьэрэ бу бэҕэһээ Муома улууһун Соболоох нэһилиэгин Тихон ыстаадатыгар вертолетунан көтөн тиийэн, дойдубут президенин быыбарыгар болдьох иннинэ куоластааһыны ыыттылар. Диэн уонна хаарыскалаан ыыталлар. Көрүҥ ээ, хайдахтаах курдук кэрэ айылҕалаахпытый биһиги. Хайалар быыстара ыраас халлаан, бөртөлүөтүнэн көтүү уонна сүрдээх үчүгдүк куоластаабыттар. Дьэрэ бу өссө Мэҥэ Хаҥаластан биһиги көрөөччүбүт суруйар, ону эмиэ көрдөрүөххэ эрэ. Үтүө сарсыарданан Мэҥэ Хаҥалас Павловскайдарыгар, Хараларыгар, ону тэҥэ бииргэ үлэлиир Каракат вездеход оҥорор доҕотторбор эҕэрдэ, эҕэрдэни кытта уолгут Иван Никитин диэбиттэр. Маладьыастар күн доҕоттор. Айын тутун, үллээн-хамнаан, сүрүн-көтүн бу олоххо уонна олох кэрэтин биллэн турар сомсун диэн биһиги баҕарабыт. Аты бэҕэһээ ҥиттэн хаҕалаан саха телевизорыгар туох хаҕаланнай? Сахалыы сериал саҕаланна. Омон суоллар. Аны көрбүккүт да күнү көрөөччүлэрбит. Хайдаҕый сериал? Бэйэтин аатын эмиэ биһиги WhatsApp-тар ыытыахтан сөп. Онтон Мария көрбүтүн? Мин көрбүтүм сүрдээх интэриэһинэй сериал дии санаабытым. Оннотон бу полиция идэлээх дьон үлэтин туһунан, үлэтин хамнаһын туһунан биһиги бу бэҕэһээ ыалдьыттаабыта Ньургун Черов сүрүн оруолу оонньуур. Онон дьэ бүгүн эмиэ икки сериятын көрөргүтүн умнуман күндү көрөөччүлэрбит. Уонна оттон күндү көрөөччүлэрбит бу күөх экраҥҥа көстүбүт нүөмэргэ WhatsApp нүөмэрбитигэр бэйэҕит эҕэрдэҕитин, сонуҥҥутун ыытан иһин биһиги манна быһа эфиргэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Сандал саас биллэн турар Сахабыт сиригэр аа-дьуо бэйэтин кыаҕын ылан эрэр, сотору ириэрии буолуо, маныаха дьэ суоппардар эмиэ суолга үс бүк болҕомтолоох буолуҥ, тоҕо тойдахха халтыраан буолар биллэн турар дии, Мария. Оччоҕуна буллаҕына киһи хайыыр. Хайыырый болҕомтолоох буолуохтаах. Онто биллэн турар таҥаспытын эмиэ үчүгэйдик көрүнэбит, тымныйыаххытын, тумуулуоххутун сөп, оннук буолбатын туһугар эмиэ билин сөптөөхтүк таҥнана. Биллэн турар, кыһыҥҥы курканан билиэн киһи тиритиэн сөп дии. Оны түргэнник чарааска көһүмэн диэн үһүбэлиибит. Ойдакка кырдьык били тиритер ордук тоҥуохтааҕар механаабар. Билигин сааскы салгын албын диэн мээнэҕэ эппэттэр күндү көрөөччүлэрбит, онон халыҥ соҥҥутун бэргэһэҕитин олох булгуччу кэтэ сылдьын, чараас куркаларгытын кэтэргэ ыксааман, кэтэр кэм кэлиэҕэ диэн биһиги сүбэлиибит. Маннык тоҕо ити сериал олус кылгаһый битэмиин курдук көстөр диэбиттэр. Оттон били күнү быһа били маннык сериал сериал устуута олус улахан элбэх үлэттэн хааланар. Ити 5 мүнүүтэ көрөргүтүн эһи били этэргэ ылы нэдиэлэни быһа устуохтарын сөптөн. Онтон сөпкө өйдүүргүтүгэр көрдөһөбүт. Онтон механаабар олус үчүгэй. Дьэрэ бу биир көрөөччүбүт эмиэ ыыппыт Саха Республикатын үтүөлээх артыыһын Анастасия Готовцеваны күн сирин көрбүт үтүө мааны күнүнэн тапталлаах эдьиийбин күн сирин көрбүккүнэн эҕэрдэлиибин туох баар үчүгэйи айымньылаах үлэҕэр өссө үрдүк дабайыылары дьиэ кэргэҥҥэр сиэнчээҥҥэр ситиһиилэринэн синчээннэрин синчээннин ситиһиитинэн үөрүүтүнэн уһуннук дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэбиттэр. Дьэ олус үчүгэй. Күн доҕоттор, биһиги оттон билигин хайыбытый? Билин ылдьыппытын көрсөбүт, аа-дьуо дьыбааммытыгар барыахха Мариян биһикки. Оннуттан Сулус буолан умайдын диэн испиктаах туһунан бүгүн биһиги бу түһэ сарда кэпсиэхпит. Хоту ото уопсайынан бил сахабыт сирэ олус киэҥ. Деталаана дьоннорунан эмиэ олус бай. Араас улустарга билигин испиктээк бөҕө туруораллар. Народный театр бөҕөтө бар, режиссер, артыыс. Онотон биһиги театрга сылдьыахтаахпыт күн доҕотор. Театрга сылдьар киһи өйдүүн-санаалыын уларыйар. Алампа бэл диэтэр эппитэ дии. Театр киһини сырдыкка, кэрэҕэ үөрэтэр, такайар аналлаах диэн. Чахчы оннук күн доҕоттор. Онто билигин Саха театра эмиэ хоту улуустарга гастроллуу сылдьар бэйэтин репертуарынан. Онуттан эһиги эмиэ көрөн көрөр көрөр буолуохтааххыт. Баран хайаан даҕаны көрүн диэн биһиги билибит. Иччэ ыраах тиийбит артыыстар мэхэнабар олоҕу сүһэ көрсөҥгүт сүрдээх сүрдүк киириэхтэрин, билэ маны көрүөхтэрин наада диэн этэбин. Онон күндү көрөөччүлэрбит испиктээктэргэ, түмүллэргэ сылдьан билигитин хаҥатын диэн ыҥырабыт. Сөп. Онутун Бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэлэллэр. Киириэххин күндү ыалдьыттарбыт Сулус буолан умайдын испиктээк. Испиктээги оҥорбут дьон үтүө ассарданан. Үтүө ассарданан. Дьэ, Бэҕэһээ өйдүүбүт, били бэйэһэ Хаҥалас улууһуттан дьэ көрдөрөн кэллигит дии. Бу спектакль Роман Дмитриев туһунан буолар. Баҕаста кэпсээ, дьэ ким туруордай, хаһан, ханна премьералаатыгыт? Бастаан буоллаҕына бу спектакль Айсен дойду, Айсен Дмитриевич Сипсеп сценарийынан суруллубута, кинигэ көрдөһөн суруттарбыппыт. Роман Дмитриев хэттон сааһыгар. Аха. Уонна 5 сыллааҕыта манна Саха театрыгар туруорбуппут. Бастакытын. Онтон буоллаҕына бу 5 сыл буолан баһетте 15 сааһыгар эмиэ дьэ хаҥаттан чочуйан артыыстар эмиэ уларыйан били оҕолор улаатан игин диэбиккин атын оҕолорун абортаан ыламмыт эмиэ иккистээн туруоран баһетте 15 сааһыгар театр оперы и балета туруораары сылдьабыт. Бэҕэһээ буола Хаҥаласка баран туруордубут. Уонна онуска Чурапчыга дьэ Роман Михайлович кынаттанан таххабыт сиригэр баран туруоруохтаахпыт. Дьэ бэҕэһээ бу Хаҥаласка көрөөччү хайдах ылынна? Ылынна, элбэх баа буолан кэлбиттэр этэ. Оттон Роман Михайлович сүгүрүйээччи, хастаах өттө, сыана кэтэҕэр кэлэннэр биһи табаарыһым этээҥин диэннэр дьэ элбэх кэпсэтиигин бээ барбыта. Наһаа үчүгэйдик ылынна. Ато бу спектакль Роман Дмитриев туһунан буолар, биллэн турар биһиги чулуу сүгүрүйэр, улуу чулуу киһибит буолар. Маныхаттан бу Чолигда диэн драматическай коллектив халаяччыта онно режиссера буолаҕын энди. Кэпсээ дьэ бу коллектив били народный театр буолбатах коллектив буоллаҕа дии. Маны дьэ били анал үөрэхтээх артистар буолбакка баҕалаах дьону мунньар эмиэ олус ыарахан буолуохтаах. Онно опсидан дьэ үлэҕэ туһунан ханна ханнык улууска бааргытый, ханна дороготуй? Чолигда диэн буоллаҕына биһиги драм коллектив уруккаттан баар буоллаҕа дии. Но Чолигда диэн биһиги ааттаммыппыт уонтан таххар сыл буолла. Эдьигээн киинигэр олоробут, это культурный центр эйгэ иһинэн барбыт биһиги школикталар. Спектакльлэри туруорабыт уонна чарааһынай көргө күлүүгэ эмиэ куруук манна кэлэн миэстэлэһэбит. Аха. Дьээбирэн күлбэ бес сылыгар гран-при буолбуппут. Былырыын сааскы сирэйдэргэ эмиэ гран-при буолбуппут. Эти барда көргө күлүүгэ эмиэ. Уонна аха, уоннаттан Бу иккис улахан спектакльбит буолар. Эбэҥки чулуу уола ити көһөрүү саҕанааҕы кэмҥэ Росовет председателинэн үлэлээбит туох киһи Николай Васильевич Шимаков диэн киһи туһунан эмиэ спектакль туруораммыт, эмиэ Саха театрыгар көрдөрөн турардаахпыт. Дьэ, оттон бу спектаклы ханна көрдөрөҕүтүй? Дьокуускайга опера уонна балет театрыгар Суорун Омоллоон аатынан хаһан ханна хаска? Сэттис чыыһылаҕа Роман Роман Михайлович төрөөбүт күнүгэр көрдөрөбүт. 5 чаастан бастаан общественность мунньаҕа буолуоҕа, ол кэнниттэн спектакльдаах барар. Аны баҕалаах киһи тиийэн хөп Баҕалаах киһи тиийэр, баһаалыста Сахам сирин олохтоохторо Роман Михайлович үгүрээччилэр кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Киириитэ босхо. Сөп ото испиктээкпитигэр киирэр буоллахпытына бу сүрүн оруолу биһиги билэрбитинэн улуус баһылыга толорор. Улуус баһылыга толорор Василий Николаевич Сорокин. Бу Роман Сиппит уже улааппытын кэннэ ровно дьүһүнүн дьүһүнүнэн да майгынныыр уонна бэйэтэ спортсмен буолан оттон туттара хаптар эмиэ төһөп түбэһэр диэммит кини толорор. Дьэбэкэ хөп түбэспит эбит. Хайаан даҕаны күндү көрөөччүлэрбит баран көрөрүн, хана улуус баһылыга сүрүн оруолу Роман Дмитриевы оонньуурун. Икки спектакльлаахпыт диэтин дии. Ону таһынан ити көркүлүүлэргэ эмиэ холобура хайыгыт бу коллектив ким толкуйдуур дьону күлдэрэр ол сылархан жанр буолар буллаҕа дии. Ото бэйэбит толкуйдуубут, онтон мантан көрөбүт, туохтаан. Бары араас идеялары бырахсан иһэр буолахты. Бастакы спектакль ханнык этэй? Бастакы спектакль урут-урут, урут-урут түрбэттэн таххааллааҕыта халлаан дьайҕарыах тустаах диэн спектакль этэ. Уонна буоллаҕына Ойор күннээх орто дойдум диэн спектакль. Күнү көрөөччүлэрбит махтанабыт саха ханаалын кытта бииргэ буоларгытыгар биһиги саҥа спектакль туһунан кэпсэтэбит. Атын бу турбут сөргүтүллэн турбут буолар буллаҕа дии. Роман Дмитриев туһунан спектакль Сулус буолан умайдын Дьэ, биһиги улуу чулуу киһибит төрөөбүт күнүгэр опера уонна балет художественнай театрыгар көрдөрүөхтэрэ, киириитэ көҥүл, онуттан эһиги киирэн сылдьаарын. Кэпсиибитин салгыы тыахха. Дьэ, бу испиктээкпитигэр уопсайа хас киһи кыттарый? Спектакльга 18 киһи кыттар. Олортон хэттэтэ оҕо, оскуола оҕото. Оскуола оҕото. Сөп. Туяра Владимировна, онтон ити коллективкытыгар буллаҕына. Ханнык иделээх дьон сылдьаллары биллэн турар. Эти маған этен харбытын курдук, артыыс иделere хоох дьон. Оттон биир да артыыс идэтэ хоох буоллахпыт дии. Барыта художественный самодеятельность буоллахпыт дии. Чэ, үксүтэ культура үлэһиттэрэ син биир, музей үлэһитэ, отдел культура үлэһитэ, клубтар, балыыһа үлэһиттэрэ итиирдиктэр бааллар дьэ. Ону маннык кин никитин маннык ханаа хоотон холобура народный театр аатын ылар эгин. Олох баар. Анча олох кытаатын. Тойтакка коллектив манна улахан театр хыанатыгар диэн келен көрдөрөр диэн этиэххэ дөбөҥө. Онон маладьыастаргыт диэн мин хайгыахпын баҕарабын. Дьонотон бу эһиги коллективкытыгар син биир инники былааннаах булуктааххыт, эмиэ инники солгутугар бу пьесанан эмиэ испектак туруорар сылдьаргыт буолун. Бу инники былааммыт диэн ото билигин арыйан кэбиһиэм. Айсен дойдуга эмиэ Айсен Дмитриевичка бу ыйын араат түгэр сценарий суруктарын бүтэрдибит. Михаил Ефимович Николаевка ананар сценарияны. Онон дьэ бу инникибитигэр аны ол спектакль турара күлүллэр. Наһаа үчүгэй дии улуу чулуу дьоммут аатын үйэтитэн киэҥ дьүүлгэ таһааран дьоҥҥо билиһиннэрэргит астык. Мин эмиэ бэйэм Айсын дойду пьесатын туруора сылдьыбытым, практикалана сылдьаммын, умнума миигин умнума диэн эмиэ сүрдээх үчүгдүк уһуруйар бэйэтэ бу дии уонна чахчы киһини умсугутар диэн этиэххэ наада буолар. Ситиһини баҕарабыт айар үлэҕитигэр. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги истэбит, көрөбүт, сахабыт сирин сүрүн сонуннарын. Үтүө асадынан эһиги Саха сири информационный биэрии сырдаҥа таһарытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Анал байыанна дьайыы кыттыылаахтарыгар сир учаастагын биэрии салҕанар. Бу туһунан сыһыан министрин бастакы солбуйааччыта Ньургустаана Пахомова иһитиннэрдэ. Сир учаастага байыанна дьайыы кыттыылааҕын олорор муниципальнай оройуонун эбэтэр куоратын кыраныыссатыгар бас билиигэ бэриллэр. Байыас регистрацията суох буоллаҕына, ханна кэлэн олохсуйарынан бэриллэр диэн солбуйааччы чопчулаата. Учаастакларга сулууспалаах олохтоох дьаһалтаҕа тиийэн учуокка туруохтаах, сайабылыанньа суруйуохтаах. Билиҥҥи туругунан 1530 сир учаастага бэлэм докумуонунан бэлэмнэнэн турар. Республика үрдүнэн хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программа көдьүүстээхтик үлэлиир. Программа иитинэн бөлүөнтэн тахса квадратный метр иэннээх сири хабан 225 сылга диэри 60 тыһыынчаттан тахса киһи көһөрүөҕэ. Бүгүҥҥү күн туругунан 715 тыһыынча квадратный метр иэннээх сиртэн 4 тыһыынча киһи саҥа дьиэлээтилэр. 2019 сылтан үлэлиир барыл түмүгүнэн 204 элбэх квартиралаах дьиэ дьэндэйдэ. Сыл бүтүөр диэри өссө 95 дьиэ үлэҕэ киириэҕэ. Саната эттэххэ, киин куоракка 1245 хаарбах туруктаах олорор дьиэ баара биллэр. Ол онтон 162 дьиэттэн дьону көһөрүөхтэрэ. Ол үрдүнэн өссө 2017 сыл кэнниттэн хаарбах туруктааҕынан биллэриллибит дьиэлэр программаҕа киирбэккэ тураллар. Уже 1 200 000 квадратный метр буолла. Ол эбэтэр эмиэ 60 тыһыынча киһи онно олорор. Олору буоллаҕына бу билигин үлэлии турар программа түмүктэннэҕинэ 2025 сылга уже көһөртөн хаалыыбыт. Бу үлэлии турар программабытыгар 204 элбэх квартира дьиэлээх киирдэ. Бу сыл иккис кварталыттан Арассыыйа олохтоохторо Европаҕа биометрическай пааспара суох кыайан айанныахтара суоҕа. Бу төрүөтэ Европа айанньыттара булгуччулаах биометрическай пааспарынан туттууну олоххо киллэриэҕэ. Уларыйыы киирэр түгэнигэр оҕолорун кытта айанныыр дьиэ кэргэттэргэ табыгаһа суох буоларын сабаҕалыыллар. Бу иннинээҕи ылбыт 5 сыллааҕы пааспардарын биометрията суох оҥоһуллубута харгыстыан сөп. Онтон саҥа сүүрээн Европаттан Арассыыйаҕа киириигэ маннык ирдэбил суох буолуоҕа. Тохсунньу уонна олунньу ыйдарга Саха сирин тимир суоллара хампаанньа 1 мөлүйүөн 282 тыһыынча туонна таһаҕас тиэйэн ааспыт сыл бу кэмнээҕи көрдөрүүтүн 5 бырыһыана куоһарда. Таһаҕас тиэйиигэ үчүгэй көрдөрүү ньиэп продуктатын таһыыга көһүннэ. Тиэйии 167 тыһыынча туоннаҕа тэҥнэстэ. Тутуу таһаҕаһын тиэйии 4 бырыһыан улаатта. Маны тэҥэ атын таһаҕас 116 тыһыынчаҕа тиийдэ. Контейнерынан таһаҕаһы таһыы 19 бырыһыан үрдээтэ. Онтон Аллараа Бэстээх станциятын нөҥүө таһаҕаһы тиэйии кээмэйэ 274 тыһыынча туоннаҕа тэҥнэстэ. Уонна ааспыт сыл көрдөрүүтүттэн 14 бырыһыан элбэх. Таатта Чөркөөҕөр дьиэ кэргэнинэн география олимпиадатыгар кытыннылар. Улуустан барыта төрдүнтэн тахса оҕо төрөппүтүн эбэтэр чугас аймаҕын билиитин тургутта. Олимпиадаға төрдүстен 10 класска диэри үөрэнэр оҕолор бары хабылыннылар. Кыттааччылар тыас толордулар, теория, практика түһүмэхтэрин аастылар. Онтон 9 станциялаах квест оонньууга оскуолалар хамаандалара күрэхтэстилэр. Тэрийээччилэр Чөркөөх оскуолата уонна улуустааҕы географтар методическай холбоһуктара мантан ыла сыл ахсын ыытар соруктааҕын биллэрдилэр. Тэрээһин дойду үрдүнэн биллэриллибит дьиэ кэргэн сылыгар аналлаах ыытылынна. Кыра кыыһым Ванесса баҕатынан кыттыан наһаа баҕарбыта. Ону өйөөммүн сөбүлэспитим. Уонна кэлэммит соһуччу кыайан биһэммит үөрүүбүт соһуччу үөрүү буолла. Үчүгэй баҕатык ааста дии санаатым. Интэриэһинэй. Аан дойду уопсай боппуруостара даҕаны интэриэһинэй барытыгар сыһыаннаах. Хаҥаны биллиим, аҕабын кытта кыттыбытым үчүгэй баҕайы эбит, өссө маннык иккиэн кыттарбыт буоллар. Кэтэһиилээх сандал сааһы уруйдуу Бүлүү куоратыгар өрөбүл күҥҥэ Оруттаах күөлгэ Биохан баҕана 30 миэтэрэ иэннээх саҥа каток үөрүүлээх арыллыытыгар дьон-сэргэ оҕо-аймах тоҕуоруһа муһунна. Бүлүү куоратын дьаһалтата уонна урбаанньыт Александр Попов күүһүнэн анньыллыбыт каток бары өттүнэн ирдэбилгэ эппиэттиир хаҥкы уларсар атах таҥаһын улартарга анал сылаас дьиэлээх, туспа сырылыыр сирдээх оҥоһулунна. Итиэннэ киэһэтин чаҕылхай уоттарынан киэркэйэр. Ол курдук биир көрбүтүгэр сылаас аһыыр иһэр фудкорт оҥордубут. Оҕолор сылааска итиэтте онньуларын курдук ледовой катокпут биһиэнэ босхо бэйэн хаҥкылаах кэллэххинэ уонна да бу хаар оҥоһуктар бааллар, буран үлэлиир, бананынан хатаһалдаллар, квадроцикл баар ол иһин бу горка иһин оҕолорго бу үөрүүлээх хонун диэххэ. Ол иһин юбилейбыт кэллэ, тэрээһиммит өссө да хаччы үрдээн иһиэхтээх, ол иһин хылтын лаайы маннык Биһи Оруктаах диэн паркабыт аһайнараммыт өссө үчүгэй бренд оҥороммут Бүлүүгэ бу элбэх турист да кэлэригэр баҕар этибит. Бу чааска сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр. Дьэрэ күндү доҕотторбут бу бүгүҥҥү күн-дьыл туругун эһиги сэргиир, интэриэһиргиир буолуохтааххыт. Онон истэбит, күнүскү күн-дьыл туругун. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүһүн 12-18, илин эҥэр 16-19, онтон соҕуруу улуустарга 12 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 10-16, Өлүөнэ алын тардыытан 19-22, Арҕаа улуустарга 9-11, Халыман Игир улуустарга 18-27, Дьааҥыга хүрбэ-хүрбэ онтон Хотугулуу арҕаа улуустарга 16-30. Дьокуускай куоракка күн устата хотугулуу уон арҕааттан сөкүүндэҕэ биир метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 16-18 градус тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Дьэ, күммүт дьылбыт туругун иһиттибит, онон күҥҥүтүн былаанныыргытыгар көмөлөһүө дии саныыбын. Онтон өссө Таҥаска, хапка, хайда таҥнарга мин санаабар үчүгэй бу күн-дьыл туругун биһиги кэпсиирбит. Онтон өссө күҥҥүтүн былаанныыргытыгар биллэн турар сулустар сүбэлэрэ наада. Хой, дьыалабыай эйгэҕэ үлэлиир хойдору табыллыы күүтэр. Бу күн үп-харчы боппуруостарын быһаарыахха сөп. Күн устата айанныырга, саҥа билсиһии олохтуурга үчүгэй күн. Оҕус, күн саҕаланыыта дьоһуннаах быһаарыныылары ыларга тиэтэйбэтиҥ ордук. Ытыксаан хараҕа суох оҕону төрөтөр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бу күн тус былааҥҥыттан халбарыйыма. Игирэлэр, туох эмэ саҥаҕал сыаҥ кэриэтэ урукку дьыалаларгынан дьарыктаммытыҥ ордук. Тугу даҕаны уларыта сатаама, атын дьон уопутугар олоҕуран инники соруктаргар ылыс диэн сулустар сүбэлииллэр. Араак, күн саҥата уустук курдук буолуоҕа. Уйулхан хамныыр күнэ, тугу барытын сүрэххэр чугастык ылыныаххын сөп. Бэйэҕин сааратан, сөбүлүүр дьарыккар бириэмэтэ анаа. Хахай, саҥаны саҕалыырга астык күн. Бу кэмтэн ыла эн олоххор сырдык уоттыгар, олоххо көхтөөх буолар кэмиҥ, арай эккэр-сииҥҥэр болҕомтоҕун уур. Кыыс, харса суох саҥа дьыалаларга ылсан ис. Бары саҕалааһыннаргар улахан ситиһии күүтэр. Эн тулаҕар саҥа истиҥ иэйии, дьиҥ таптал тыына илгийэр. Ыйааһын, бэйэҕэр эрэлгин күүһүрдэр кэмиҥ. Төбөҕөр тута сылдьыбыт толкуйдаргын харса суох олоххо киллэрэргэр Саамай тоҕоостоох ый бу кэми мүччү тутума. Скорпион алтыһарга анаммыт курдук күн. Ыраах чугас айан үгүс үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Элбэхтэ таһырдьа сырыт, сааскы салгын санааҕын көнньүөрдүө. Охчут күн саҕаланыытыгар кэккэ уустуктар үөскүөхтэрин сөп. Ол эрээри эн бэйэҕэр эрэлиҥ туохтааҕар даҕаны күүстээх. Бары харгыстары бу күн устата туоратар кыахтааххын. Чубуку, эрдэ былааннаабыт соруктаргын бүгүҥҥү күн соһуччуларда тутар чинчилээх. Хайа да түгэҥҥэ холку майгыгын ыһыктыма, оччотугар барыта санаа хоту табыллыаҕа. Күрүлгэн, айарга-тутарга туох эмэ саҥаны оҥорорго анаммыт курдук үчүгэй күн. Барыылаах, кэлиилээх, кэпсэтиилээх буолаҥҥын сэттэ дьыаланы тэҥинэн үмүрүтэ тутар кыахтааххын. Балыктар, үлэҕэ улаханнык умса түспэтиҥ ордук диэн сулустар сүбэлииллэр. Бу күннэргэ сүрүн болҕомтоҕун ордук бэйэҥ ис туруккар, эккэр-сииҥҥэр анаа. Ити курдук улустарбыт сүбэлэрэ эһиэхэ туһалаах буоллун диэн биһиги этэбит уонна баҕарабыт. Куоҕанын ылабыт, кумалыыбыт, форточкабытын арыйабыт, быраҕабыт, үчүгэйин биллэн турар хаалларабыт оннуттан эрэнэбит бэйэбитигэр бу күн миэхэ чахчы табыллар диэн. Ди Мария. Дьэрэ уон. Дьэрэ уонна билигин WhatsApp WhatsApp-пытыгар сүрдээх элбэх эҕэрдэ кэллэ. Дорооболорун биһиэхэ өр буолан баран Саха тыйаатыра кэлэн икки күн испиктээк көрдөрдүлэр. Боруоста утаппыттыы биир тыынынан көрдүбүт, наһаа ахтыбыт эбиппит. Артыыстарбыт күн аайы телевизорга көрөр бэйэбит оҕолорбутун курдуктар эчи итэҕэтиилээхтик оруолларын олороллоро, оннооҕор кыра оҕолорбут чуумпуран көрдүлэр. Изабелла Николаеваны көрөн олус үөрдүбүт, инникитин ситиһиилэри баҕарабыт, махталы кытта Орто Халыма Сыбаатай бөһүөлэгин олохтоохторо суруйаллар. Наһаа үчүгэй дьамаарын этэн аһарбыппыт курдук Саха тыйаатыра улууспут араас муннуктарыгар билигин гастроллуу сылдьаллар. Чуолаан хоту улуустарга диэн бэлиэтээн этиэххэ наада булар. Тиийбит буоллахтарына хайаан да сылдьын күн доҕоттор. Тапталлаах ийэлэрин, эбээлэрин, хос эбээлэрин Анна Афанасьевна Колмогорованы 70 сааһын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн сүрэхтэртэн эҕэрдэлииллэр. Күн бүгүҥҥэ диэри Оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин көрө-истэ, сүбэ-ама буоларгар үөрэбит, көтөбүт. Саамай дьоллоох дьонунан ананабыт. Ийэбит үлэ бэтэрээнэ, норуот маастара, култуура туйгуна, За любовь и верность мэтээл хаһаайката, түөрт оҕолоох тапталлаах ийэ, тоҕус сиэн, алта хос сиэн тапталлаах эбэтэ. Эн баар буолаҥҥын биһиги баарбыт. Өссө да өр кэмнэргэ биһиги таспытыгар доруобай, күлэ-үөрэ сылдьаргар баҕарабыт дииллэр. Кэргэнин Никентий Николаевич, оҕолорун Анюта, Вова, Кеша, Ида, сиэннэрин, хос сиэннэрин уонна күтүөтүн эҕэрдэлииллэр уонна бары кэринэ эйиэхэ баҕараллар. Биллэн турар, биһи эҕэрдэҕэ эмиэ сүрэхтэн кыттыһабыт. Уонна сүрдээх элбэх кэрэ аҥардар күннэринэн эҕэрдэлэр кэлбиттэр. Кэлэн иһэр диэн. Дьэ бу Марха районун эҕэрдэлээбиттэр. Кондитерская студия «Солнышкина» предлагает своим дорогим заказчикам широкий выбор авторских тортов и десертов на самые важные моменты в вашей жизни. Мы с любовью подходим к каждому заказу. Мы воплотим любую вашу задумку и приложим все усилия и душу. Биһиги биэриэбит Хайыбыты биллэн турар. Олус элбэх кэпсии атыыбыт биһиги. Тэнти хауннарбытыгар киириэххэ, дойду бар муннугуттан. Кытайга сүрбэ метр үрдүктээх футболлур сетканы тардан оонньообуттар. Наа, чүөйдү көрүнэ. Эрээри кутталлаах бile үрдүктэн куттанар киһи оло бile бырастыгын эйигин биле эрэйдиэхтэрин сөп диэн. А так куттаммат киһиэхэ үчүгэй булла. Олус сэрэхтээх спорт көрүҥэ диэххэ эбит Экстремал дьоҥҥо ордук тоҕоостоох киһи Ото баай дьон налогтан куотар сыаллаах дьиэ уонна офис капсулатын бу байҕалга таһааран устан айаннылар эбит оччоҕуна бу дойдуга налог төлөөбөккүн. Налог төлүүр буоллахха били турар эһиргэ төлүөхтээхин. Ону кинилэр уста сылдьабыт дииллэр сөп. Онно биэрэ кытыл кытыытыгар маннык уста-уста хамсы-хамсы сылдьаллар. Уонна Ото налог төлөөбөт да буолаллар. Киитэрийдээбиттэр а? Бу туттарыыта Налог төлүөххэ наада диэхэнибин тоойдохе. Мин дойду айдарын туһугар. Эн? Онтон налог төлөөбөттөрүн да иннигэр ити тутуута сүрдээх ыарахан буолуохтаах. Ууга тутуу диэн ыарахан буоллаҕа дии. билбэтим. Онтон Кытай сиригэр-уотугар саҥа электромобиль диэн бэйэтэ хаарын тэбиир тимир көлөнү билиһиннэрдилэр. Сыаната биһиги харчыбытынан уон аҥаар мөлүйүөн эбит. Бу массыынаны 2025 сылга олоххо киллэрэргэ былаанныыллар. Ылабыт, ылабыт, наадалаах биһиэхэ. Биһиги дойдубутугар бу тымныы дойдулаах Сахабыт сиригэр маннык массыына олох булгуччу наада эбит диэн көрдүм. Чуолаан эдэр Ой, эдэр буолуо да кыргыттарга. Дии, аҕам саастаахтарга эмиэ олус табыгастаах. Японияҕа биир ураты кофейня арыллыбыт күндэ оҕоттор. Манна кофенер атыылаабаттар. Кыра сибиинньэ оҕолорун эһиги кэлэҥҥит эмирийиэххитин, кинилэри кытта кэпсиэххитин сөп. Эрээри манньалаах, 30 мүнүүтэ устата сибиинньэлэр кытта кэпсэтэр, эмирийэр, куоһар дьоллоох киһи биһи хаччыбытынан 1004 мөһө холкуобайы төлүөхтээх. Эбэтэр, Мария, 122 тыһыынчалаах буоллаххына бу кыра сибиинньэни дьиэҕэр да илдьэ барыаххын сөп. Сүрдээх сыаналаах сибиинньэ буолар эбит дии. 122 тыһыынчалаах сибиинньэни дьиэҕэр илдьэ барах диэтэххэ, дьэ онно эмиэ харчы наада. Билэ хорохторго наһаа ураты буолар буллаа. Кинилэр көрө иликтэр хаһан нааны тыннаахтыы диэбит курдук ти. Онон дьэ механабар инник эмиэ кофе хайы. Хассар да хэргэхсиргэ хайдаҕай. Американы лаган ол кэнтэн сибиинньэлэр инде оны кофе алар. Кофе һәм бараңы, сэргэхсийэн бараңы сибиинньэлэр кытта ол маннык онньохху Мин бырастыгын босхо даҕаны хайым. О диye курдук хачты диэхтээхтин да. Ото дьон саныыра араас буолар, киһи толкуйа эмиэ араас буолар. Бардыгар хаччы оҥороллор. Дьэ, онтон күн доҕоттор, биллэн турар биһиги эһиэхэ этэбит элбэхтэ спорунан дьарыктанын диэммит дии. Арачан бастыҥнары быһаардылар. Тоққа. Юрий Пестеров турнирыгар дьэ бастыҥнары быһаардылар. Биһиги биир идэлээхпит Баалай Посельскай сырдатар. Боксаҕа Саха СССР биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ Юрий Пестерев кэриэһигэр өрөспүүбүлүкэ 23 турнира Максим Кирович Аммосов аатынан университет аһаҕас чемпионатын быһыытынан тэрилиннэ. Турнир статуһа таһыма сыллата үрдээн иһэр. Россия күрэхтэһиилэрин календарнай былааныгар киллэриллибитэ. Сүрүн сыал-сорук эдэр боксердар маастарыстыбаларын үрдэтии, Юность стадион боксаҕа саҕатын ириҥгэтигэр сытыы киирсиилэр буоллулар. Биһиги инникибитин хайдах бэлэмнэниэхтээхпитин анализтааммыт, көрөммүт, истэммит, салгыы үлэбитин үлэлиибит. Уонна бу бу ый хүрбэ хүрбэ 6-30 күннэригэр Миирнэй куоракка чемпионат республики Арсен Петров кириэһигэр ыытыллар. Ол онно улахан дьоннорбут онно киирсэллэригэр бэлэмнэнии бастакы күрэхтэһиилэрэ. Уонна бу студеннарбыт студеннар билин хүрбэ 5 саастарыгар диэн лигалаахтар, студенческая лига. Ону чемпионат России среди студентов диэн бу муус устар хаҕаланыытыгар эмиэ күрэхтэһии буолар Сочига. Ол онно баралларыгар эмиэ көрөн-истэн хайдах бэлэмнэнээһини, хайдах ким хайдах туруктааҕын, өссө хайдах үлэлиэххэ сөбүн онно көрөр-истэр күрэхтэһии буолар. Университет студеннарын сэргэ республика улуустарын куораттарын боксердара түмсэннэр ким ордук бэлэмнээҕин күүстээҕин быһаарыстылар. Россия призердэрэ бүтүн Россията турнирдар Дальний Восток күрэхтэһиилэрин кыайыылаахтара призердэрэ Саха Республикатын чемпионнара призердэрэ бааллар. Үрдүк техникалаах боксердар чочуллубут тыастаах охсууларынан күрэхтэһиини киэргэттилэр. Юрий Пестереве кытта Саха государственнай университетыгар бииргэ эрчиллибит күрэхтэспит дьон санааларын кытта үллэһиннилэр. 49 сыл анараа өттүгэр университекка иккиэн үөрэххэ киирбиппит. 75 сыллаахха иккиэн сразу оскуола кэнниттэн киирбит уон сэттэ саастаах уолаттар манна университекка киирэммит бостон дьарыктанаммыт барбыт. Кини уонна Нам районтан кэлбитэ, мин Хаҥаластан. Ол дьарыктанаммыт тураммытын 5 сыл устата бииргэ билэппиката элбэхтик бэйэ-бэйэбитин боксаҕа боксаҕа дьарыктанан арааһыны доктор киирсэн киирсэн турардаахпыт. Уонна манна университекка даҕаны университекка тон чемпионат университета хасырыга ай буолар. Ол маны яһаннарбыт аттарылар Юра 67-га киирсэр этэ. Манна республикаҕа. Мен уонна 63 аҥарга уонна туран бантон туохха выездтарга Универсиадаҕа бартылааппыт туох кинер зона Сибири Дальний Восток эгин киирсэр. Түөрт күннээх Рига киирсиилэр түмүктэринэн 17-18 саастаах уолаттарга, кыргыттарга уонна эр дьоҥҥо чахчы үчүгэй бэлэмнээхтэр кыайыылары ситистилэр. Турнир бастыҥ боксердарын ааттарын ылаттаатылар. Мен бэйэм Хунтаартан сылдьабын. Боксаннан онус классын дьарыктанабын. Манна ЮНЕСКО дьарыктанабын. Васильев Павел, Уус Алдантан төрүттээхпин. Бу СУФУга бастыы курсунан үөрэнэбин. Бастыы тренерим Иванов Илья Петрович, оттон билиҥҥи дьарыктанар тренерим Дмитриев Николай Александрович. Мен бу хаҥа хааланара бастыы улахан идеяларым. Дальний Востогу кыайбытым үстэ. Онно ааспыт сылга оҕолорго Россияҕа үстээбитим. Юрий Михайлович Пестерев кэргэнэ Мария Агафьевна, уола Михаил Юрьевич Пестерев наҕараадалары туттардылар. Бастыҥнар Дальний Восток чемпионатыгар уонна Сочига Россия студеннарын чемпионатыгар кыттыахтара. Улахан рингэлэргэ тахсарга уһаарыллыахтара. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан уонна маарын этин харбыппыт курдук бүгүн Саха Республикатыгар норуот маастарын күнэ билиэтинэр, онон бүгүн устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Найба сэлиэнньэтигэр социальнай көмүскэл киинин исписэлииһэ уус-уран оҥоһук маастара Наталья Никитина уонна уус-уран оҥоһук маастара Ольга Никитина. Үтүө сарсыарданан. Үтүө саха күндү ыалдьыттарбыт. Биллэн турар бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн истиҥник үсүраппытын эҕэрдэлиибит. Онно олох көрөн барабыт наһаа үөрдүбүт. Просто олох били киһи оҥорор да буолар эбиттэр диэби курдук ти. Наһаа үчүгэй. Дьонно бу Найбаттан бэҕэһээ айаннаан кэлээт саҥа күн биэриигэ тутатына кэллигит. Дьэрэ хас буолан кэллигит? Бу биһи иккибит. Иккибит. Иккигит. Аха. Иллэрээ күн иллэрээ күн тиксиэ кэлбиппит. Вездеходунан бурга бүппүтүн күппүппүт. Бурга бөҕө дии. Аха. Онтон суол оҥорбуттарын кэннэ вездеходунан кэллибит. Иллэрээ күн бэҕэһээ куоракка кэллибит. Аҕыс аҥаардарга онтон бу үлдьү кэллибит онно. Маладьыастар. Онутун төһө элбэх үлэни аҕалыытыччы улахан ыраах айаннаах. Бу наһаа элбэх буолбатах. Аэрофлоттар бэйэлэрэ быраабылалаахтар. Бачча киилэни диэн олоччону аҕаллыбыт. Төһө? Олин хороҕо хаалла. Сүрбэ киилэ ыйааһыным, ручной кладь 5 киилэ. Дьэ тугунан дьарыктанаҕытый? Мин буллана тирии имитинэн дьарыктанабын. Дьарыктахпыттан. Тириилэри имитэн, хатаран, таҥастары тигэбин бу маннык. Бу билигин кэтэн олороҕун? Бу билигин кэтэн олоробун аха. Бу мантын буллана сарыыта тириннэн тигиллибит. Уонна туох таба гиэнэ буота чубука тириитэ бу. Чубука тириитинэн тикпитим. Инняло имитии күстээх хаамай били сүрүн онно буллаҕа дии онуттан биле хатаран биллэн турар. Бу барыта бэҕэт тикпит таҥаскыт Бу барыта бэйэбит тикпит таҥас. Бүгүн сэллээн хаамаҕа туонаттан быыстапкаҕа эмиэ оҥоһуктаргытын аҕаллыгыт. Сөптө туох үлэлэргитин аҕаллыгыт чопчу этэр буоллахха. Чопчу та хары тан оҥоһуллубут кэтэр таҥастары хокуйда хокуй аллыбыт. Оҕуруоннар илин илин кэбиһэрдэр бастыҥалар оҥорон аҕаллыбыт. Комплектары аҕаллыбыт. Сири сарыы тирии таҥастары. Онна Женскай, мужской, детскай барыта. Онна туох аҕаллыбыт таба туйаҕыттан оҥоһук оҥоһук оҥоһуллар. Оннуга эмиэ аҕаллыбыт. Уонна балык тирититтэн эмиэ аҕаллыбыт. Оттон элбэҕи да буолбатар аҕайаҕа аҕаллыбыт. Балык тирититтэн тугу оҥороллоруй? Таҥас тигэҕин, мөһөччүк тигэҕин уонна музыкальный инструмент иҥэн оҥоробун. Улуускутугар төһө элбэх маастар баарый? Бааллар. Түмсүүгүн бөҕө Тигэр дьоннор бааллар аха. Бааллар диye. Эн бэйэн эмиэ тигинэ дьарыктанаҕын? Мин эмиэттэн аха. Урут устаада үлэлиирдибитим. Ол иһин устаада дьонноругар бартын тигэҕин буолла хаҥыйахтара, куйдара, этэрбэстэрэ, спальня мөһөччүктэрэ барта тириинэн буолааччы. Ону үлэҕит биллэн турар хоту сир бу олоҕун кэпсиир, били хайдах эрэ туох тыына кэлэр. Бу манна киирбиккитигэр дии холобур. Раз биллэр ээ. Биллэр. Биһи манна кэлбиппит биллэр. Мин уже тыалым кэлтэ манна. Тыалын да. Тыалгыт батаан кэлбит. Уже батаан кэллэ. Да, билин тыалаах. Манна киирээппин кытта аха. Дьэ чоона күммүт дьылбыт туруга ини ыалдьыттартан эмиэ тутулуктаах болар буоллаҕа дии. Бу уҥа илиигэр хаҥас уҥа илиигэр саһыл, хаҥас илиигэр кырса. Кырса. Биһи туундарабыт хаамай бэлиэтэ. Бэлиэтэ диэн. Буолар буолаа дии. Уонна бу эмиэ кырнаас эмиэ биһи туундарабыт олуктаҕа диэххэ наада. Уонна бу саалбыт. Наа үчүгэй Бэйэн толкуйдаабытын да? Да. Дьэ бу кэтэн олорор таҥаскын хаһан тикпиккиний? Оттон наһаа билигин батарата. Бүгүн оттон эһи быыстапкаҕытын ханна көрүөхпүн сөбүй? ДК Кулаковского. Наһаа үчүгэй. Онно дьэ маастардар бөҕө кэлиэхтэрэ, бэйэлэрин билиэхтэрэ. Биһиги ону баран билэн көрүөхпүт. Ольга Гаврильевна ити тутун олорор суумкаҕын биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсээрэ. Бу буоллаҕына тугунан тикпитим. Чубуку харыытынан тикпитим. Бу буоллаҕына бэйэм Северный сияниебын уонна хоту дойдум тугун дьүкээбилин оҥорбутум. Чубуку тириитинэн маннык ураты булду эбэтэр иһин биир тирии тирии курдукту? Хылас. Ордук хылас. Ордук хылас. Ураты. Уонна чэпчэки буолар. Ыйаана. Ыйаана чэпчэки. Харыыта чэпчэки. Төһө да элбэх таһаҕаһы аҕал, онтуҥ барыта үрбэҕэ тиийбэт. Ата бу сылаас халыҥ буоллаҕына улаата тигиитигэр эмиэ ыарахаттардаах буолу туспа буллаҕа дии. Олох биле кетен олороргу таҥаска саппыт хадьар олох астык биле чахчы хоту дойду хоһуун дьонун көрдөрөр бэйэҕит култуураҕытын бу баай ис хоһоонноох үлэлэргит дьон кэрэхсэбилин ыла турдун диэн этэбит. Онто бүгүҥҥү бэлиэ күнэстүгү листинник аҕардалыыбыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, сэллээн хамыы, быыстапка үрдүк дьон болҕомтотун тардарыгар. Онно айа тута сылдьын диэн баҕарабыт. Махтал. Дэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн өссө хатылаан этэбит, сэлэлээн хаамыы күнүс 12 чааска Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан доҕордоһуулар норуоттарын дьиэтиттэн саҕалаан хаамаллар. Онно баран кыттыыны ылыҥ диэн ыҥырабыт. Норуоттар доҕордоһуун дьиэтиттэн аһаан оттон эбэтэр көрөөрүн. Аты көрбөтөх ыраах улуускалар булахтан аатын түөрүмэн биһи компания биир бастакынан устуо көрдөрүө. Оннук. Сонуну салгыыбын. Россияҕа элбэх оҕолоох ыал ахсаана элбээн иһэр. Онон бырабыыталыстыба герой ийэлэргэ төлөбүргэ эбии 30 мөлүйүөн солкуобай көрөр туһунан быһаарыы ылла. Кинилэри сэргэ маннык көмөннөн Родительская слава уордьанынан наҕараадаланыахтара. Маннык дьаһалга бэрэссэдээтэл Михаил Мишустин илии баттаата. Уон уонна онтон элбэх оҕоломмут уонна ииппит дьоруой ийэлэргэ биир мөлүйүөн солкуобай бэриллэр. Сэттэ уонна онтон элбэх оҕоломмуттарга Родительская слава орденынан наҕараадаланыахтара уонна 500 тыһыынча солкуобайы туотуохтара. Орден мэтээлинэн уонна түөрт уонна онтон элбэх оҕону төрөтөн иитэ сылдьааччылар 200 тыһыынча солкуобайы ылыахтара. Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак иитинэн республика үрдүнэн 11 социальнай эбийиэк капитальнай өрөмүөнүн түмүктүөхтэрэ. Ол курдук Алдан, Аллайыаха, Дьааҥы, Кэбээйи амбулаторията, Миирнэй оҕолонор киинэ, Өлүөхүмэ төрүүр киинэ саҥардыллыахтара. Маны таһынан Усуйаана терапевтическай отделениета, Хаҥалас акушерскай гинекологическай корпуһа саҥалыы тыыннаныахтара. Саната эттэххэ, дойду президенэ Владимир Путин федеральнай мунньахха кэлэр алта сылга мэдиссиинскэй тэрилтэлэри тутууга, өрөмүөннээһиҥҥэ уонна хааччыйыыга триллион солкуобай үп көрүллэрин туһунан иһитиннэрбитэ. Доруобуйа харыстабылын национальнай бырайыак нөҥүө суолталаах үлэ салҕанар. Профессионалы диэн үрдүк технология эйгэтигэр күрэхтэһии сыл аайы ыытыллыаҕа. Чемпионат бастакы түһүмэҕэ Санкт-Петербург куоракка буолуоҕа, онтон Аллараа Новгородка ыытыахтара. Кыайыылаахтар 300 тыһыынча солкуобайы ылыахтара. Үрүҥ көмүс мэтээллээхтэр 200 тыһыынча солкуобайы тутуохтара, үһүс миэстэҕэ 100 тыһыынча солкуобай тиксиэҕэ. Улахан тэрээһин ыччаты производствоҕа болҕомтотун тардарга туһаайыллар уонна идэ таһымын үрдэтэргэ тоҕоостоох. Күрэхтэһии сыл аайы ыытылларыгар уонна бастыҥ кыттааччыларга наҕараада туталларыгар президент Владимир Путин тус этиитэ. Маннык этиини ааспыт сыл балаҕан ыйыгар Судаарыстыбаннай Сэбиэт мунньаҕар сорудахтаабыта. 2010 сылтан саха уолаттара Дьокуускай куоракка Бэргэн диэн тэрилтэ арынан вездеход тимир көлөлөрү оҥорон саҕалаабыттара. Үлэһиттэр сүрүн сыаллара суола-ииһэ, кэлиитэ-барыыта суох сирдэргэ сылдьар техниканы оҥорон дьоҥҥо тарҕатыы буолар. Ол курдук тэрилтэ барыта 108 көлөнү оҥорон турар. Онтон күн бүгүн түөрт вездеходы ыраах хоту оройуоҥҥа сакаас быһыытынан ыытаары бэлэмнээн тураллар. Бэлиэтэн этэххэ, ааспыт сылга уолаттар икки массыынаны анал байыаннай дьайыыга анаан-минээн оҥорон ыыппыттара. Инникитин тэрилтэ өссө кэҥээн, техникатын арааһын элбэтэр былааннаах. Бастаан рама оҥоробут. Туохпутугар, вездеходпутугар рама, онтон каркас, онтон мотор турар, радиатор, баах, онтон буллааны уже көлөһөлөрүн ылан олордон бааммыт туох буолалар. Уже вездеходпут бу бэлэмэ бу турар буолар. Онтон тентовой уазик туга барыта муоһа, ресората, кардана, ол иһин легко доступнай тыа иһигэр. Саас кэлэ сибэккитэ тюльпан буолар. Саха сирин тыйыс килиимэтигэр көрөн харайан Майа олохтооҕо Аллара Бэстээххэ тимир суолун үлэһитэ Вероника Лепчикова тюльпан үүннэрэн эбии дохуоттанар. Кини Саха тюльпан диэн аатынан биллэр эдэр ыал Санниковтар ыыппыт үөрэхтэригэр үөрэнэн эбии билиини ылан быйылгаттан үлэтин саҕалаата. Кыһыҥҥы теплицаҕа 6 тыһыынча кэриҥэ тюльпаннары олордубут. Соҕуруу куораттан сэттэ араас суортаах тюльпан луковицатын сакаастаан гидропоникаҕа олордон микроклиматын тутуһан Майа тюльпан диэн ааттанан нэһилиэнньэҕэ атыыга таһаарбыт. Вероника тюльпан үүннэриитин биһирээн, инникитин атын суортарга холонон сибэккилэрин хаҥатар былааннаах. Нааны ыарахан буота хаалынытыгар де олордон бараҥын отто биир температураны тутан бараҥын влажностьын көрө-көрө дьаан оттон бу үүмүтүн кэннэ конечно уже внимание көрдүүр луковицалаах эбэкки дьигинэ аха температуратын влажноһын бартын көрдөххүнэ бу быһыллыбыт сибэккитээр конечно өр турар интириэһим барыта бу тюльпан өртөөр бардаҕа дии билэ сатыыбын көрө сатыыбын. Ити соҕуруулары кэтээн көрөбүн уопсайынан. Кинилэр суортара ген ынырык үчүгэйдэр бааллар, олору манна боробулаан аҕалан олордон көрүөх баара. Саха сирин полярная авиалиния компанията бөһөн бырыһыан чэпчэтиини биллэрэр. Кулун тутар 67 күннэригэр авиакомпания кассалыгар эрэ чэпчэтиинэн билеттер ылыахха сөп. Сайка уонна турагентстволарга билеттер атыламматтар. Дьахталларга эрэ чэпчэтии көрүллэр диэн чопчулаан биэрэллэр. Чэпчэтиилээх көтүүлэр кулун тутар 15 күнүттэн ыам ыйын 15 күнүгэр диэри уонна балаҕан ыйын 10 күнүттэн алтынньы 26 күнүгэр диэри баар буолуохтара. Манан иһитиннэриибин түмүктүүбүн, салгыы тылы биир дэлээх тэбэ биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Тылы үөрэ көтөлөбүт, эпиргэ саҥа күн Саха телевидениетыгар. Биһиги күнү көрөөччүлэрбит Я Брайлист проект туһунан бу түһэсэрдэ кэпсэбит. Бу туох бырайыагай, тугуй, ханныгый, маны барытын сиһилии бүгүн эһиэхэ анаан ыстаан ымыалаан биэриэхпит. Саха Республикатын Иван Егоров Горнай аатынан көрбөт уонна мөлтөхтүк көрөр дьон анал библиотекатын үлэһитэ Гаврил Максимов уонна Саха Республикатын Иван Егоров Горнай аатынан көрбөт уонна мөлтөхтүк көрөр дьон анал библиотекатын үлэһитэ Сахая Данилова бу түһэ сырды ыалдьыттылар түһэ сырдан. Зара Гаврил Анатольевич бу библиотека үлэтин туһунан сырдатар, онно Брайль ньыматынан суруйар, онно ааҕар киһи төһө элбэх. Иван Николаевич Егоров Горнай аатынан көрбөт уонна мөлтөхтүк көрөр дьон анал библиотекатыгар 2 тыһыынчаттан тахса ааҕааччылардаахпыт. Олор быыстарыгар бу харахтарынан эрэ буолбакка, араас өрүттэринэн бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьон, специалисттер эмиэ бааллар. Ата биһи библиотекабыт диэн сүрүн өҥөбүт ааҕааччыларбытын кинигэннэн уонна информациянан хааччыйыы буолар. Ону таһынан араас мероприятиялары ыытабыт, выставкалары ыытабыт. Онно бу көрбөт, ону мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо анаан биһи библиотекабыт араас кинигэлэри оҥорон таһаарабыт. Ол курдук саҥаны уонна дорҕоон устар студиябытыгар аҥарар кинигэни оҥорон таһаарабыт. Уонна бу Брайль ньыматынан рельефный графикалаах кинигэлэри уонна тифло тылбаастаах киинэлэри. Онто бу Брайль ньыматынан суруйар ааҕар ааҕааччыларбыт 100-тэн тахса буолар. Брайл диэни маннык чопчу хайаан биэрэххэ ити ньыматын көрөсөптүгэр өйдөтөн биэрэххэ хорох дьон саҥа истэр буллаҕа дии. Ол ону хайдах ньыманый? Брайль диэн алта точка болар. Онон маннык специальный грифель диэн бар. Онон бэчээт маннык курьяллар специальный. Специальный кумаахы, специальный прибор. Онно курьяннар ааҕаллар. Ол ньыманнан дьэ эһи этэргалы баһылаан билигин үлэли хамныы олороҕут дии. Били бөтөр точкалар дии. Судургутук баһардахха. Сахая Дмитриевна, төһө элбэх үлэ ыытылларый? Эһи библиотекатыгар. Төһө саданы болу нәсә түгел, бу Брайль ньыматын биһи үөрэтэрбитигэр үгүс үлэни ыытабыт. Сылтан сыл биһиэхэ аан маҥнай күрэхтэр буолаллар, республикатааҕы уонна куорат таһымыгар. Ол аата биһи ааҕааччыларбыт кэлэннэр төһө түргэнник ааҕалларын быһаарабыт, төһө түргэнник суруйалларын быһаарабыт. Ол бу бүтэһигин буоллаҕына бу олунньу ыйын 13 күнүгэр буолбута төрөөбүт ийэ тыл сурук-бичик күнүгэр. Онно була сахалыы хоруйабыт. Онтон күһүнүн буолла биһиэхэ нууччалыы күрэх буолар хоруйууга ааҕыыга. Ону тэҥэ 21 сылтан биһиги бу кэлин көрбөт буолбут дьону Брайль ньыматыгар үөрэтии курсун олоххо киллэрбиппит. Онно да бу бүгүҥҥээҥҥэ диэри аа-дьуо этэҥҥэ баран иһэр. Итеттин ди маны төһө түргэнник ааҕалларын хуруйалларын биһиги кэтибит үөртэбит диэтин ди. Дьэ тун сүрүннээн ортотунан хайдаҕый көрдөрүү? Мин ханыахпар киһиттэн тутулуктаах аннаннай. Киһи баҕатыттан, киһи хайдах бэйэтэ туруктааҕыттан. Ото ортотунан ыллахха 2 ыйтан 3 ыйга дылы буолан сөп хэп. Но буллаҕына онтон да кыра түргэнник үөрэппит дьонор бааллар. Балтара иһигэр, иһигэр. То бир ортотунан ыллахха 2 ый курдук буолар хин бир. Хин бир биле тугун үөрэтэр буолла основаларын. Киһи киһи араастык ылынар буолла. Киһи киһи араастык ылынар, онно уже бэйэтэ туохха туханарыттан, сааһыттан, баҕатыттан тутулуктаах. Сөп. Гаврил Анатольевич, бу Я Брайлист проект эһиги гран көмөтүнэн олоххо киллэрбит. Килер бу брейк болар була. Ден сихили кепсәре жакан канна кыттан хуруян этергылы. Ото бу бүтүн Россиятагы Росмолодежь грантовый күрәгә тух грант хуруяммыт кайдыбыт, я брайлистеннен. Оннон бу хеттерен тух нюрингрига бу сакая үйрәтә баран эрер. Элбэх заявка кирбите. Брайль ниматынан хуруйон, агын багарар дьоннор элбэхтерден. Олеген нюрингри баран үйрәтен эрер. Бири егер баран. Келер неделеттен уже баран үйрәтен хагалыр. Онтон бу үйрәтиге саяпкалары ыталларду. Аха, эрде үлени пыппыт, биле төһөл канны улуска төһөл бэх киһи Хас киһи бағалағын баһар Хас киһи бағалағын баһар буппут. Онна бу нюрингри келбэх тух килбите заявка. Элбэх киһи үйренен багара диэн. Онтол кен уже халгы бу арас улустартан эме заявка хом йокпут. Онна халгы эме маннык же үйрәтен барыппыт. Ти көрбөт, уны мөлтөхтү көрөр жоңган Аллах атын билген холбара театрдарга тифлы спектакль ден турар ди. Этинне биле энеметен хардын ди биле тифлы тылбастах кинелерде. Кинелерден ди. Ити түгөр жеме күстә худа барар була. Югын эһиге механабар театрдар гытта уны ти инник спектакльдер баран көрөр булуктак. Тын хәҗҗәр булуктак ти. Акайын нукка хаҗыбтын ди бидне бите? Хаджан буллади. Она бу тыгыллата бу кинени биһиги тифлы тылбаһынан качыбыт кахып. Оны теңе бу кыһын биһиги агачылып билеллер. Аан маңнай республикага, оны товара сыер дүнен бастыңнартан бидесергер дек кахып бола опера она балет тифлы тылбастамыда. Оны та биһи бары херген ханчы буппыт шолкунчикка. Оны иялантага түбиллер классическая тохтарти произведениялар. Оны же сүргөбүт көтөгөнлен агачылыбыттан же отзыв хомияммыт эметтен тифлы тылбас чахгар кеңен каңан аларабыт. Ити киненне хайта хайыллары тифлы ден мен кыртык өйдөбөтүм. Хобра спектакльге буланы биле артистлар аткыдан кама хаҗаллар, уны кыртык халлар еген денди. Аты кине хайдагы? Кинега буллаганаттан Брайль ниматынан буларду? Хава. Тифлы тылбас бу бияхына барат наушнигинен ихилдер, кихи угагынан Специально аппарат. Аны төнө үөрөхтах тифлы комментатор ден иделях чондоронна мәне каябаттар. Простой кихи ылла да каябат. Тифлы комментатор ден чолан иделях кихи буллага дем. Кине боллагана белемненер, улахан кен кабаннах белемнени үлетинитер. Оны боллагана тубиле музыка интихирди. Хорокко көрбөт кихи өйдөбөт. Музыкага тох болбутуйда. Кине бите хегер, аха. Тес ус им болламны хаңата хох хыналары бияхал тифлы комментатор бартын. Үшө байдык. Оны медаган кайы хохтах. Бәбитигер мехидеhi хохтах. Бу геройдар бит. Кепсетер билемелерегер тифлы комментатор хаңата мехиде костес болуохтах. Сөп, олус үчүгэй бу проект каскиллах булун дем багарабыт. Мурата керен ул житап кытыгар мактал, юмит күн стигилах болдун. Барата кере болдун бу олоққа. Күндү көрөчүлөр бит билеген кылгас угуюкка токтубут. Сунтарга терителер иккердыларыгар доғордуху сыһыны олохтуурга баһалык кубага икки сылга бирде ытыллар. Манна командалар қаз да көрүнгө көрөктөһеллер, оттон бары биллерге катын-калак хоккейи өрө туттулар. Салгы келер сюжетке көрөбүт. Қатын-калақ хоккей жиңнәк спорт көрүңүн быһытынан статуһу Камчаткаға ылбыта. Оҕо эрдэхтэн сөбүлээн оонньонор көрдөөх күрэс Сунтар нэһилиэгин баһылыгын кубагар икки сылга биирдэ ыытыллар. Манна араас тэрилтэлэр эрбэртэрэ команда туруорунан бука бары қатын-калақ күөн көрсөллөр. Кубок головы ден алты штөгөлін ыытыллар. Икки тыһынча уон хылга нэһилиэк баһылыга Жулустан Викторович Никифоров тэрийэн хагалаабыта. Ол курдук ол үгөскө кол бүтүн курдук икки хыл бола бола ыытабыт. Үйдаган тирехине тынааһын аккиси бола турар. Арасыя Жоройя Филипп Евсеев атыгар ыытыллар быйылгы күрэске барыта уон команда алтонча эр дьон кыттыыны ыллылар. ЖКХ, Якутс Энерго, РЭС курдук нэһилиэнньэҕэ нус-хас олоҕу хаачыйар сулууспалар эмиэ мэлдьи көктөөхтөрүн сомоҕолоохторун көрдөрөллөр. Маннык күрэс түһүлгэтэ олус наадалааҕын бэлиэтииллэр. ЖКХ команда үрү бары мероприятияларга барыта кыттаһы активно хостук. Тонна хаши крактей ола каламы тин туран медда. Моториттенен крактей битин охши. Бу аэропорт команда таттан жабын, бу наркыт тавыт, бу терәһиннәргә чуаты көктөктүк, интерехинедик ахнер. Баһылык Кубога сыл устата уонтан тахса спорт көрүҥнэригэр ыытыллар. Уопсай түмүккэ элбэх көрүҥҥэ ситиһиилээх, кыайыылаах тэрилтэлэр инники күөҥҥэ тахсаллар. Бу күрэс сүрүн сыала-соруга тэрилтэлэр икки ардыларыгар доҕордуу сыһыаны олохтооһун буолар. Оттон дьэ хоккеистар хаатыҥканнан оонньуур хайдах эбитий? Хаатыҥканнан оонньуур олус ыарахан биһи үс күн эрчиллибиппит. Үлэ кэнниттэн киэһэ кэлэммит колледж командата уонна ЖКХ командата буолан онно улаана унтууннаа диин бачыҥканнан оонньуур этибит. Онтон бу билиин хаатыҥка кэтэн бараммыт олус ыарахан хаста даҕаны охтон түстүбүт. Травмана баар. Ото хаатыҥкаҥ бэйэҥ киэнэ дуу атыыластыҥ дуу? Хаатыҥка буоллааны ийэм киэнэ. Ити курдук ким ийэтин, эбээтин, эһээтин хаатыҥкатын кэтэн бэрт сэргэх оонньуу буолла. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт астык хоккейи хаҥкыны кэтэн баран хайыылар эпулааны дьахаатыҥкандан эмиэ гыныахха сөп дии. Ону көрбүккү курдук дьахантан баҕар уларсаннар астыктык ити бириэмэлэрин туһалаахтык сибиэһэй салгыҥҥа атаарбыттар. Дьэ, Сунтаар олохтоохторо сүрдээх интэриэһинэй дьарыгы бу Саха сирин олохтоохторугар көрдөрбүттэригэр махтал буолуохтун. Илдьит кэлэр Үөһээ Бүлүү Өргүөт олохтооҕун Гуляева Валентина Григорьеваны төрөөбүт күнэ истиҥник эҕэрдэлиибит. Уһун дьоллоох олоҕу уонна доруобуйаны эҕэрдэни кытта куораттан аймахтарын эйигин ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни үтүөнү баҕараллар. Олимпийский чемпион Роман Дмитриев 75 сааһын көрсөн народный худуоһунньук, академик Афанасий Осипов галереятыгар тэрээһин буолан ааста. Национальнай ойуулуур дьүһүннүүр түмэл харалтатыгар Роман Дмитриевка анаммыт муостан кыһыллан чочуллубут кубогын итиэннэ өссө биир экспонаты дьиэ кэргэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарда сиһилии Нюргана Егорова материалыгар. Дмитриевтэр тус коллекцияларыттан түмэлгэ көрө-истэ сылдьалларыгар, дьон киэҥ көрүүтүгэр таһаара туралларыгар икки экспонаты туттардылар. Роман Дмитриев диэн ааттаах тупсаҕай чороону муостан Саха сирин народнай маастара үтүөлээх худуоһунньук Георгий Родионов чочуйан таһаарбыт. Бу ураты тупсаҕай үлэ түмэл биир киэн туттуутунан буолуоҕа. Маны сэргэ Антонина Сафроновна өссө биир экспонаты бэлэх уунна. И второй экспонат изготовлен неизвестным мастером-ювелиром так называемый барельеф настольный. И я так думаю, что он был приготовлен к 60-летию Романа Михайловича. Надеемся, что эти два экспоната займут свое достойное место в коллекции Национального художественного музея и будут напоминать народу Якутии о своем сыне, о первом олимпийском чемпионе народа, из народа Саха. Афанасий Осипов саха чулуу уолаттарын Олимпиадаҕа өрөгөй кыайыыларын үйэлэргэ хаалларар гына холустаҕа түһэрбитэ. Олимпиада үрүҥ көмүс призера Александр Иванов дьиэ кэргэниниин Алматыга олорор кэмигэр 1979 сыллаахха худуоһунньук кэлэн Улуу Пехлеваны үс күн устата уруһуйдаабыт. Романы Москваҕа уруһуйдуур, Пинигини Киевкэ уруһуйдуур, миигин Алматаҕа уруһуйдуур. Уонна үһүөммүтүн холду, холбуур. Ол холбоон баран кини били аҕыс сыллаах Олимпийскай оонньууга выставкаҕа туруорар. Бухуун баай үстүү метрилээх уруһуйду, улахан картина оҥорон. Ити үрдээх улахан үлэтэ уоннаттан хаамай үчүгэй мен кинини кытта билсибитим Афанасий Николаевич Алматаҕа биир ханнык эрэ художник мастерскойун улассыбыт этэ. Онно уруһуйдаабыта. Үс күнү быһа миигин уруһуйдаабыта. Онтон били хаамай ыарахана не то что туран биэрээһинэ буолта, хаамай ыарахана тулуйан туруохха наада. Тэрээһин Роман Дмитриев 75 народнай худуоһунньук Афанасий Осипов 96 саастарыгар ананна. Интэриэһинэйэ диэн Афанасий Осипов чөмпүйүөннэр хартыынатын саас-сааһынан хайдах уруһуйдаабытын көрдөрөр подлиннай эскизтэрэ көрдөрүүгэ турдулар. Дьиэ кэргэн реликвиятыттан буоллахтара дии. Афанасий Николаевич Осипов холустаҕа краскалаабыт бу биһиги улуу чемпиоммут Роман Дмитриев мэтириэтэ бу көрдөрүүгэ турар. Сахалартан бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриевка анаммыт тэрээһиннэр бүгүҥҥэттэн саҕаланнылар. 16 чаастан Национальнай библиотекаҕа «Мин тэтэрээттэрим» диэн кинигэ сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Сарсын олоҕор аналлаах төгүрүк остуол, онтон кулун тутар сэттэ күнүгэр, төрөөбүт күнүгэр пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн ууруохтара, общественность күүрүүлээх мунньаҕа ыытыллыа, сулус буолан умайдыҥ спектакль сүрэхтэниитэ уонна үс күн устата Өрөгөй кииҥҥэ эдэр тустууктар бастыҥы быһаарсыахтара. Ульяна Егорова, Күннэй Антонова, Степан Атастыров, Саҥа күн. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу нэдиэлэҕэ театрдарга, түмэллэргэ сылдьан билиигитин хаҥатын диэн сүбэлиибит уонна бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Дьокуускайдааҕы 34 нүмердээх анал коррекционнай оскуола ИЗО учуутала Татьяна Кириллова, Владимир Ким ийэтэ Евгения Ким уонна Дьокуускайдааҕы аныгы технология институтун ИЗО учуутала Клара Наумова. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан күндү ыалдьыттарбыт. Бүгүн биһиги кэпсэтэр тема бу эдэр художник выставката. Чуолаан Тераболха Владимир Кимди, кини булаана 5 класс үөрэнээччитэ. Бу анал коррекционный оскуола иккис выставката диэн эттигит. Уонна бу ханна турдай биһи ханна көрүөхпүтүн сөбүй бу выставканы уонна манна дьэ темата тугуй? Национальный художественный музейга турда. Бу биһиги балана Институт новых технологий иһинэн туох айар үлэһиттэр, уруһуй учууталлара, технология, IT учууталлара ген туспа те оскуолаларга метод объединения диэн бар ди. Ол курдук эмиэ творческая лаборатория диэн эрдэх. Дэннэхпит онно искусство и творчество диэн. Ол чэрчитинэн биһиги сыл ахсын талааннаах оҕолорбутун оҕолору арыйар сыалтан персональный выставка оҥорор идэлээхпит. Сылайы быйыл икки выставка буолар. Бу бастакы самый улахан сүрүн выставкабыт бу хаһан улахан музейга, национальный художественный музейга турар иппитинэн бу Володя выставката биһиэхэ улахан үөрүүлээх, улахан событие. Сөп, махтал. Евгения Юрьевна дьэ бу Владимир ийэтэ буоларын быһыытынан оҕон хас сааттан уруһуйдуурун сөбүлүүрүй уонна ханнык тиэмэҕэ уруһуйдуурун ордороруй? Мин оҕом түөрт сааһыттан хайдах эрэ интириэһинэйдии кыраһыабай баҕайытык уруһуйдуур буолбута. Ону биһи көрөммүт бары астынаар этибит. Уонна наар природа, айылҕаны, кыыллары сөбүлүүр көрбүт киинэлэрин, аха. Сырдыгы ырааһы. Сырдыгы ырааһы, книгэ аҕыл геройдарын, учууталларын, портреттарын, аха, олох элбэх Киэн хабаһыннаах. Киэн, аха, киэн хабаһыннаахтык руһуйдуур. Аан отон ол төрдүс түөрт сааһыттан диэтин дии. Тугунан аан бастаан руһуйдаабытай? Харандаас, ручка, эбэтэр белолох. Бу красканан. Тутай дии. Бэйэтэ баҕаран турар эбэтэр эһи холбура. Бу бэйэтэ баҕаран туран. Миэхэ маннык наада, мин манны бу Аха. Маҕаһыҥҥа киирэн маны ылыахха, маны атлаһыахха, ону биһи биэрэммит, кини маны круһуйтуур. Аа, шөйдите холбура төрөппүттэр эмиэ оҕолоргутун истээринэр тугу баҕаралларын дии, баҕар эмиэ иитиэхтил баҕан аалан олоху киллэрэр. Хорохтор булааны билэтэллэр ди бастаан ушканна бүчөбөтө уруһуйдуур этэ, онто холбура маннык көспүтэ гин дии. Сайдан сайдан атынан уруһуйдуур буолбута дии. Сөп, онтон изу учутала биллэн турар манна эмиэ бэйэн көрөҥҥүн дии бу биһи бу Владимир үөрэнээччилэри бэлиэтии көрөҥҥүн дьэ бу уопсайынан эһэ оскуолаҕатыгар атын үөрэнээччилэр эмиэ быыстапка тэрийээччилэр дуо? Тон оҕо үксүн бары уруһуйдууллар. Онно холобур ордук маннык көрөн биһиги учууталлар иһин биир төрөппүттэригэр этэбит. Бу оҕоҕут маннык дьоҕурдаах, маннык оҥоруон сөп, ону поддержкалааҥҥыт оҕоҕутугар көмөлөһүн диэн. Ону бу чимнар, чим семьятыгын холобур мындык этиэхпин баарыбын бу Евгения Юрьевна оҕотун кытта наһаа үчүгэй чугас маннык сыһыаннаах оҕото тугу баҕарарын кини тута көрөн тугу гынарын тугу оҥоруохтааҕын холобур барытын өйөөн киниэхэ көмөлөһөр ону холобур оҕо хороҕор учууталыгар маннык хантаакка таххабат. Били доруобуйанан хааччахтаах оҕолор буолан киһи холобур уустуктардаах. Онно холобур төрөппүт көмөтө наһаа улахан буолар. Онтон Володяны буоллаҕына, Володя буоллаҕына уруйдуура көстөр этэ. Кини уже хайда эрэ бэлэмнээх этэ. Бу алын сүрэх кылааһыгар кэлэригэр тон оҕолортон маннык көрдөх кыайан ручканы харандааһа туппат оҕолор кэлэллэр. Онтон Володя буоллаҕына уже туох буоллаҕа хатыыр, бэйэтэ оҥорор, токкуйдуур, уонна ийэтэ көмөлөһөн, этэн, сүбэлээн биэрэр буоллаҕа дии. Холобур, оннук. Онно биһиги холобур конкурстар буолар буоллахтарына ийэтигэр этэбин. Оччоҕо ийэтэ били тематикатын хөп түбэһиннэрэн, онно уруһуй бэлэмнээн выставкаларга ыытааччыбыт. Үлэтэ араас буолар, айылҕаны хөбүлүүр уруһуйдуурун. Инньэ гынан биһиги бу төрөппүттэрин кытта кэпсэтэн выставка тэрийиэххэ диэн сүбэҕэ киирбиппит. 2 тыһыынча сүүрбэккэ сыллаахха хаас маайыйга выставкабытын оҥоруохпут диэн сүбэлэһэн 19 маайга оҥорбуппут. Инньэ гынан уолбут үөрэн-көтөн биһи бэйэбит даҕаны били долгуйан, тэрийэн, били этэргэ дылы киэһэ хойукка дылы выставкабытын бэлэмнээн, үчүгэй баҕайытык ааспыта. Уонна мин үлэбэр ити выставка персональная выставка буолар оҕоҕо. Олус үчүгэй. Ол иһин бир талаан диэн баар буллаҕа дии. Бар, бар, Били маннык оччо маннык бу оҕону олор били күүһүнэн руйдаан маннык хайабаккын буллаа диин бир оҕо бэйэттэн мен айылҕаттан. Оҕону хаайар игин боллоххо оҕо эйиэхэ өчөһөн тугу да оҥорумуон сөп. Мен кыраты кебен бериппин сөп. Онно холобура туох миэхэ былырын бербиттере Вованы анаабыттара урокка изоругар дистанционный үөрэххэ. Онно көрөөт даҕаны мин бэлиэтии көрбүтүм. Олох атын оҕо кэлбиттен мин художник оҕо кэлбиттен. Холобура буолана туох ыйдаххыт туох атынааҕай диэн. Холобура де атын үөрэнээччиттэн бу оҕону тугунан диэн вопроска холобура маннык хоруйдуом этэ. Холобура атын оҕоҕо атын оҕо уруһуйдууругар булааны кини учууталыгар анаан оҥоруон сөп кини билэр ким миэхэ сыана туруоруохтара мин ити тема уруһуйдуубун маамам көрүө ким эрэ көрүө гин диэн оннук. Оттон Вова буолан холобура кини бэйэтэ оҥорор кини ол кини феноменын наһытар кини ким эрэ иннигэр ким эрэ туһугар дуу кимиэхэ көрдөрөөрү дуу сыанабыл ылаары дуу уруйдуур буолбатах кини бэйэтэ сиһиттэн оҥорор. Аха уонна художник хараҕынан көрөр диэн мин этэбин тоҕо диэтэххэ атын уруһуй холобура эн кини олороҥҥун бу маны уруһуйдаа манан били бопсор маннык бүөмчү маннык кыаҕын суох кини бэйэтэ уже настроениетынан ол оннук урут импрессионистическай диэн импрессионизм диэн баар этэ дии хайысха ол онно экспрессия диэн тылба түргэнник уруһуйдуур. Бэйэтэ туһунан көрүүлээх. Бэйэтэ көрүүлээх. Выставка төһө уруһуйа турдай? Хас уруһуй? 30 уруһуй турда. Аха, 30 уруһуй турда. Уонна элбэх бар уруһуйдаах кини. О, туохта элбэх уруһуйдаах. Кулунтар манныгы күнтэн онус күннэрдэ эһиги тиийэн көрүөххүтүн сөп. Ойуулар дьүһүннүүр түмэлгэ Киров аатынан уулусса 9 нөмердээх дьиэтигэр. Махтал ыалдьыттарбыт кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар. Махтал, ситиһиини баҕарабыт. Онтон көрөөччүлэрбитигэр баҕарабыт ситиһиини, үүммүт күн бары кэрэни аҕаллын. Онтон биллэн турар үчүгэйгэ сомсун, үтүөҕэ кэрэҕэ тардыһын. Дьэ бу күҥҥүтүн үөрэ-көтө атаарын, биллэн турар бу театрдарга, түмэллэргэ сылдьан билиигитин хаҥатын диэн өссө этэбит. Дьоллоох буолун, дьонноох буолун, аныгы сипи көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Тэйимэҥ.